Lehlam suak te hi. Hi a hong ka Zomi Innkuan USA tangmite, palaite, pawlmite, thudot mite ahi zongin Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam pan a hong ka makaite, upate a kuamah peuh, US board member a kuamah peuh, na vekpi tungah Zomi Innkuan USA min ahi zongin, Zomi minam min ahi zongin, na vekpi un ah dam maw ci-in ah na khut hong len kawmin, tu lian laitakin leitungah minthang new normal ci mah tawh, tua tawh kalsuanin i ngeina mah bangin virtual conference, online video conference tawh a kipat sawm hi ni. Technical difficulties tuamtuam hangin ah hun pawlkhat kizekai kha ahih manin online pana hong a, a kuamah peuh ahi zongin tuni video conference a hong kah le Zomi Innpi a hong kah a kuamah peuh tungah nong telsiam ding uh leh ngaidam nong nei ding uh a masa in hong thumna masa ing. Tu lian laitakin leitung bup ah pulnatna langin ah Zomi Innkuan USA bek hi lo, leitung bup ah kipawlna United Nations dongah hih ci bang khawmpi bawl theihna pen virtual conference, online video conference bek kizang thei ahih manin, ei tuni tua bang a zang thei suak zaw ahih manin a nungta Pasian tungah hih bang hun pha i ngah lungdam i ko zaw hi. Tua mah bangin hih khawmpi hong kah le online, Facebook, YouTube ah hong en laizom u le nau kuamah peuh tungah hangin zong cidam takin kah thei ahih manin ah lungdam thu le nungta Pasian tungah lungdam ko ang. Kum khat, kum khat kipawlna maban hong kalsuanpih a nungta Pasian tungah zong lungdam i ko hi. Tuni hun gelna a tom ciangin hong gen masa ning in, Zomi Innkuan USA thukhunpi le ngeina dante zui-in ah kumcin khawmpi pen kum khat in khat vei bawl ding hi a, tua sungah beisa kum khat sunga kipawlna maban kalsuannate, thupulakna le mailam kalsuan ding mabante kikupna le vaihawmna a kinei tawntung ahi hi. Tua ahih manin tuni hun ni bup hun zat sawm hang a, a masa lam zingsang lamin a beisa hun a Zomi Innkuan USA kipawlna mabante pulakna nei in ah, nitak lam hun ah mailam maban kalsuan dingte kikupna nei sawm ni. Zingsang lam hun dingin ah, denan khawmpi minkhumna ahi zongin, kimeltheihna ahi zongin i nei khin a, tun a nungta Pasian tungah hun le vai khempeuh apna thungetna hun nei ni in. Tua sungah i buppi tangin a nungta Pasian tungah hun le vai khempeuh apna thungetna hong neihsak dingin ah, Zomi Innpi ah hong kah board member khat ahi Pu Khup Sang, amah zahtakna tawh cial masa ni. Ai le. Ai le, ken a gingin ah thungetna hong nei dingin nong na lungsim uh tawh nei uh le maw. Thungen ni. Itna minthanna tawh kidim Topa Pasian, tuni Topa September ni 5, 2020, Saturday ni in ah, leitungah Topa Pasian minam tuamtuam na bawl lak panin ko na ta nangma lim le mel suan a nong bawl Zomite, USA, Topa Pasian, Zomi Innkuan USA ci-in tuma kum tampi lai ka na pat uh nong patkhiatpihsa, tuni in ah Topa tua ka maban teel kikupna kum khat hong pai lai ding kum khat sungah te ahi zongin ah, o Topa, beisa kum khat nong zawhpihsate zong kikupna nei ding ka hih manun, nangman hih hun sungah hong kithuahpih inla, o Topa, ka kikup ding uh thu le late maban khat khit khat Topa nangman hong guangzawhpih inla, na tate Topa Pasian, US gam bup ah ka omna uh kibang lo, state tuamtuam, khua tuamtuam hi mah leh uh, o Topa, ka zat uh setvante, online-te tungtawnin ah nangman Topa thupha hong pia inla, nawngkaina buaina khat zong om lo in ah, hih ciang nong kithuahpih mah bang Topa, ka hun uh a kipat a laizang a tawp dong nong guangzawhpih nadingin Jesu nangma min tawh thu hong ngen ung Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei Pu Khup Sang. Khai le a ban tuni hun geelna agenda mah bangin a nihna ah kumcin khawmpi vaidawnna le thukong honna ZIUSA Congress Speaker in ong nei ding a, tua khit ciang tuni kumcin khawmpi thu le i kipawlna thu hilhcianna tomno khat Board Chairman in ong nei ding a, tua khit ciangin kumcin khawmpi hun sungah i neih den ahi tulaitaka ZIUS kipawlna dinmun ahi ta leh US gama om Zomite dinmun pulakna ahi zongin hanthotna tomkim cing advisor Dr. Do Khup tung pan zani tua ciang ong gen masa ning. Kumcin khawmpi vaidawnna le thukong honna ong neisak dingin ah a zahtakhuai Congress Speaker Pu Hau Khai zahtakna tawh amah a sam hi ni. Hello, i damkim tek hiam o? A beisa July weekend sungin ah mihingte geelna bang hileh Zomi Innkuan USA khawmpi in a police a bawl ding i geel a. Ahi zongin ah khuahun siatna COVID-19 hangin ah i geelna bang, mihingte geelna bangin ah kikalsuan thei lo hi mah se ta leh, tuni in ah September weekend, Labor Day weekend in ah ZIUSA Zomi nam, Zomi Innkuan USA khawmpi online tungtawn in ah bawl thei kik dingin hun pha hong pia a nungta Pasian min phat masa hang. Bek tham lo in ah tuni hih 2020 ZIUSA online khawmpi ah hong kihel ZIUSA board member-te, local tuamtuam panin ah Zomi Innkuan makaite, advisor pupi siapite le social media pana hong en Zomi mipi u le nau a kuamah peuh, tuni in ah hih mun panin ah Zomi Innkuan khawmpi min tangin ah na vekpi un ah hong muak in ah kong na dawn hi. Bek tham lo in ah tuni hih lai Zomi Innpi Tulsa ah mimal giat pai a hong kihel thei ahi Youth Department panin ah khangnote pawlkhat zong hong kihel thei na hih manin ah na tung uah na lungdamna nakpi hong pulak ung. Dena chairman pu hong pulaksa mah bangin ah tutung i khawmpi pen kum dang khawmpite tawh kibang loin, hi ta mah leh tuni in ah online tungtawn in ah khawmpi bawl thei veve hang a, tua i khawmpi bawlna sungah phakhuan ci diam ah maban pulakna sepsa bawlsate ki-report-na hi ta leh ZIUSA mailam kalsuan nadingte maban thusunnate a kipan makai panmun kiapnate a hun nunin zangto ding ahih manin ah a kuamah tekin ah lungduai tak le minam itna veina tawh social media kipanin ah i omna ciat, i meeting na ciat panin ah ma panga nong kihel na ciat ding uh hih panin ah zahtakna lianpi tawh hong na thum ing. Tua ahih manin ah tuni Labor Weekend September ni 5 ni ei ZIUSA a om Zomi a kuamah peuh in Zomi khawmpi online tungtawn in ah zang ding ahih manin ah a nuam thei pen, suakta thei pen eite ni ahih manin ah i zat dingin ah a kuamah tek hih panin ah vaidawnna le thupulakna hong nei ing. Lungdam. Lungdam ei Pu Hau Khai. Khai le maban pai semsem nin. Tudai USA kumcin khawmpi 2020. Kumcin khawmpi tawh kisai hilhcianna ahi zongin, kipawlna thu hilhcianna chairman tung panin ah gen ding ci hi in ah, thu tampi gen ding gen in ah gen khin i hih manin ah a tam hong gen nawn kei ning in. Zomi Innkuan USA pen i theihsa mah bangin a beisa 2005 kum a a kiphut hi a, tukum pen Zomi Innkuan USA a kiphuh zawh kum 15 a cin kum ahi hi. A beisa kum 15 sungin kivaipuak zia tawmtawm kilaihto zel a, tulian laitakin i kumcin khawmpi a ngeina bang dan hi leh den a speaker gen bangin July 4th weekend a diakin tukum in ah Zomi Khawmpi USA i cih pawi namkim tawh a kituak a a kibawl ding hi a, ZIUS Congress i theihpihna, board i vaihawmna le khensatna tungtawnin leitung bup pulnatna hangin tua ZIUS Zomi Khawmpi USA pen kibawl nawn loin, ahi zongin kumcin khawmpi bawl loh phamawh in a kivaihawm hi cih khatvei hong hilhcian pha ning. I gelna hamsa bang hi leh pawipi teng tawh hih annual meeting kumcin khawmpi tawh Indianapolis ah Zomi Innkuan US Indianapolis inntekna tawh kibawl ding a, vai khempeuh, vaihawm ding khempeuh a kibawl khin sitset sa hi in, pawi mun le mual ding a kipan kimawl nading dongin ah inntekte le ZIUS kipawlna Zomi Khawmpi USA vaihawm pawl ta nupi ED Pu Suanpi makaihna tawh vai khempeuh kihawm khin, inntekte zong ready a om hi in ah tuni amaute tungah lungdam a ko hi ning. Ahi zongin den ciang kumcin khawmpi thu kikumna sungah mai-ah bangci bawl ding cih kikum lai ding hi hang cih tua kumcin khawmpi thu tumtam kimcingin gen ning. Tua khit ciang kumcin khawmpi a Mangpau annual meeting i cih pen a diakin business meeting hi pha deuh a, business meeting sungah den a i gensa teng tawmcikin gen leng, report om ding, mal analysis om ding, i hatna i thanemna kikum ding, tua tungtawnin kipuahpha ding, mailam kalsuan zia ding le kalsuan ding maban gel ding cih ahi hi. A thupi ah reports te UN sungah registered ci ding maw, recognized UN, ECOSOC sungah consultative status panmun a ngah i hihna, US government tungah IRS panin ah non-profit organization khat hihna tawh 501(c)(3) panmun len dinmun kician ngahna, Zomi sungah khua le tui minam kipawlna a lian pen i hihna zui-in kum khat sung i kalsuanna pulakna pen a thupi penpen le i minam bup in a etteh theih zah dong dingin hanciamna le panna i neih sawm ahi hi. Tua hangin ah annual meeting a thupi bawl le niang cih tua a thakin hong gen be ning. Kipak dina ka gen tua in. Kipawlna kivaipuak zia a nunung pen US gam sungah Zomi Zote kipawlna khempeuh a siksan a tutphah a kigawmkhopna ahih mah bangin a mun a mual a om Zomi Innkuan kipawlnate kigawmkhawm in ah kipawlna hi a, mipi thuneihna le pawlmite thuneihna a kibulphuh kipawlna hi phadiak hi. Tua ahih manin pawlmite thuneihna a kilang dingin kipawlna tuamtuam tangmi kipuak a palai tawh tua pen zada US Congress kici in ah innpi kici hi. Tua Congress in kum simin ah kipawlna khempeuh a makaih ding overall directions ah thuneihna nei dingin Board of Directors pawl kum cin khawmpi sungah teel hi. Tua bek tham loin Board of Directors in ah nisim mabante ah day to day business ah a tanu madawk dingin executive officers cial in appoint in, assign, appoint ci ding maw, seh in tua pen executive directors i supervision nuai-ah kalsuan uh hi. Tangpi thuneihna kilan nadingin tangmi le palaite tungtawnin Congress om. Kipawlna maban ah makaih a, overall direction ah makaihna la dingin Board of Directors om. Kipawlna nisim maban ah ma a pang dingin executive officers te om hi. Tua bek tham loin mabanpite kumcin khawmpi sungah vaihawmna hi taleh vaihawmnate sem a pang a tanu dingin a tanu dingin ah Board of Directors in committee tuamtuam seh in cial hi. United Nations kivaipuak zia tawh a kibatna ciang khat om a, General Assembly ci-in Congress i neih mah bangin a tua munah Board of Directors ci-in ah a General Assembly tungah thuneihna a nei a makai dingin ah Security Council cih bang danin om a, mat nisim maban madawk pawl dingin Secretariat i nei a nei om bangin en zong officers nei hang a, tua bek tham loin maban tuamtuam ah tanu madawk dingin ah committee i seh mah bangin amau UN ah council a tuamtuam, Human Rights Council a kipan Economic and Social Council cih bang om hi cih tua kipawlna tomkim cingin ah kivaipuak ziang hilhcian hi ning. Khai le tua teng hi hen la i thukum cin khawmpi le i kipawlna kivaipuak zia tomkim cin tua teng hi hen la. Agenda a banah tulian laitak a Zomi Innkuan US a kipawlna dinmun ahi zong US gam a om Zomite dinmun, ei madawk mapang tangmi palaite dinmun pan ahi loin advisor dinmun pan hong gal hithiat ahih kei leh hong mu hithiat dingin ah Dr. Do Khup a na kicial hi a, aman ama muhna tomkim cingin hong genin hanthotna hong piak kawm dingin ah zahtakna tawh Dr. Do Khup a sam a cial hi ni. Hello, a kiza hia? Lungdam ei, speaker pu ahi zongin ah, board chairman pu, board member te le Zomi Innkuan makaite tungah hih bang hun ka ngah manin a lungdam ing. Tua in ah tuni kei kong gen ding pen, tu laitakin ah ZIUSA, Zomi Innkuan USA le USA Zomite dinmun cih thu suak hi. Tua hi in ah, ei dinmun thu i gen, tulai dinmun i cih ciangin a beisa hun in ah bang dinmun hi a, mailam ah bang dinmun hi ding cih tung le tulaitak i dinmun tungte i theih nadingin ah i ngaihsut kul hi. Tua hi in ah tulaitakin ah US kumpite in ah interest rate hong kiamsak hun hi a, Zomite zong inn nei kitam mahmah ta hi a, inn pen bangzah man hiam cih pen kituat tek hi. Tua hi in ah pawlkhatte in ah zong refinance in ah kihih in ah, tampi tak noptuam in ah, aw, ka inn lei lai tua zah hi in ah, tulaitak pen a man tua zah hi ta ei cih dan in ah ngaihsun hi. Tua leh mai kum 10 ciangin ah bangzah man ding cih dan in ah kituat hi. Tua hi in ah inn bang ahih leh a quantity maw, in ah bedroom bangzah, that bangzah cih zong kingaihsun hi. Tua khit ciangin ah, a kilamdan mahmah zong, okay tawh maw, ahih kei leh singinn tawh maw cih dan a tuamtuam le a huang khawng zong ki-en in tua dan suak hi. Tua khit ciangin ah inn vai bang ahih leh, a thupi mahmah ahi highest and best use cih in ah, tua i inn omna a mun a phual mahmah zong le koi bangin a kizang thei. Gentehna bangin ah Kawlpi bang ahih leh Lansong kiu bangah inn a nei hi leng, a nuai bang hi leh pen Van bang i zuak kei phial zong van zuak leng pen kha khat in ah tua zah kingah thei ding hi cih tawh kituat in ah, a income zui in ah i tuat ciangin ah, tua pen tampi tak ah hong man ding dan suak in ah tua pen a sum ngah nading zong suak in ah, mailam ah zong mi hong kibehlaplap deuh hi leh inn pen tampi man ding hi ci a zong ah future price tawh na kituat hi. Company dan zong hi leh tampi takin ah kituat in ah, company ah zong hi leh a financial statement te, en ciang zong i Zomi Innkuan USA hong kipawlna ahih manin ah income statement te maw hong pai ding in ah, revenue kum khat in ah sum lut teng, expense bangzah, i net income bangzah om kik cih dan in ah, balance sheet in ah, not for profit ah hi leh bel statement of financial position ci in ah, i total assets tu laitakin ah i neih bangzah, gentehna bangin ah i Zomi Innpi pen tu laitakin ah bangzah man, i mai a kipan i neihsa teng bang, ahih kei leh tu laitakin ah i leiba bangzah ci in ah dok in ah, tu laitak ei i dinmun in ah a sum tang in ah, ahih kei leh a van in ah net assets bangzah cih pen a ki-awkhat ding hi. Tua khit ciangin ah cash flow statement ci in ah i sum zat zia dan teng in ah kum khat sung bangin ah en ding hong hi leh, operation activities, kum khat in ah i operate na in ah a diakdiak in ah genvai panin ah i nasepna panin ah bangzah kinga, bangzah kizanga cihte khawng, ahih kei leh zong investment activities ci in ah innte lei in ah tua teng vante i zat, ahih kei leh a mimal bang ahih leh EO te in ah compensation i piaknate a kipan i activities te hong hi in ah, cash flow ah a thumna bang ahih leh financial activities hi in ah tua pen sum bangzah kileiba, bangzah bang hun in ah kipia cih dan teng, tua teng pen a nambat dan suak hi. Tua pen accounting dan suak hi. Ahi zongin ah finance bang hi leuleu tua pen future value ta in ah ki-en den hi. Tu sung teng bang stock bang a en ding i om leh, mete Tulsa a bang Tesla company bang tung dektak cih dan hi. Tesla bang ahih leh tu ciangciang pen a sum ngah pen tam nai khol lo. Ahi zong mai kum 5 ciang a bang tampi tak mete electronic vehicle tampi hi ding, SpaceX hong ngawh mian ding cih tawh pen a tuat ciangin ah tu laitak a book value, a company bang a kiphiat ahih leh a sum zah ding zah a tul bang a tampi tak man cih dan in ah, ama i a market value pen sang mahmah cih dan, tua pen future prospect growth a ki-en den dan suak hi in ah, tuni in ah, tuni a zong ZIUSA i et ciangin ah i sum tang bek tawh en lo in ah, i sum tang tawh kimu thei lo bang teng cih zong i et ding thupi hi. Gentehna bang in ah Apple te i a statement bang hi leng in ah pawlkhatte in ah goodwill ci in ah company a kipawlna khat bang ahih leh, gentehna bang gen leng Facebook bang hi pen, tu laitak i live luanna bang Facebook hi in ah, tua pen a billion bang hi leh billion tampi tak bang man ciang maw, billion 700 val bang tu laitak a market value hi in ah. Ahi zong a book value bang hi leh tu billion 150 khawng bek hi in. Ahi zong a dangte pen goodwill in ah bang hiam cih leh 2.5 billion bangin a zang hi in. Tua pan a zatna zui panin ah, a tuamtuam in ah commercial maw, cawngia khawng bang khawng pan leh a thuneihna tuamtuam pan a sum lut ding i et ciangin ah tua in ah tampi a mansak in ah future value tawh tam mansak hi. Tua khit ciangin ah a founder pa mahmah zong ama i hihna hi in ah, aman a share taktak 13% khawng bek a len hangin ah, ahi zong pawlkhat a vote nei lo khawng tawh a let ciangin ah 50% bang zang cih dan hi. Ahih kei leh Apple company bang hi leh ama i a brand i matna pen billion tampi tak a man cih dan hi. Tua dan mah, get bang William Buffett bang ahih leh ama i company tawh ama i hihna tawh in. Tesla bang ahih leh Elon Musk ama i popular hihna tawh hi. Get bang President Trump bang ahih leh President ahih ma zong Trump i a brand new mahmah zong a billion mah in a man hi a cih dan in ah. ZIUSA brand zong bangzah man a, tua khit ciang ZIUSA panin ah hong makaipi ahi i chairman pu khawng hi leh EDP pu hi ta leh, board member te hi ta leh, amau i hihna pen bangzah man hiam, i Zomi sungah amau i hihna zong tua zong tuat ding dan suak hi in ah, i tuat ciangin ah tua teng i et ngeingai kul dan suak hi. Tua hi in ah, ding a highest and best use i cih dan hi in ah, US a i tun ciangin ah i zang thei kei phial zong i hihna khat pen a man hong hi ta in ah. Gentehna bang paisa hun bai leh Singapore pai ding bang hi leh sum tua zah, US ahih leh teng 100, teng 200 cih bang ngen in ah, US tunga nasep i mu kei phial zong i man khat a om khin hi in ah, tua pen i zat theih ding dan suak khin. US ah Pinero ten bang hong kipuak, ahih kei leh high school bang, Kawlgam a mihaute bangin a kahsak ding bang ahih leh, a 20,000 kim bang, 30,000 bang a bei thei ding in ah kum khat. Ahi zong en inn pualzang panin ah kikah thei cih dan hi in ah. Tua pen i mat neihna tampi tak om suak hi. Tua in ah US a pen tu laitak Asia te pen khasum lamah a tam sang pen in ah, tua lak panin ah India te hi cih dan, Sen te, Japan te cih dan in ah, a median a income bang hi leh 80,000 bang hi in ah kum khat a lai hawl a a om pen bang hi in. Ahi zong Kawlgam dante pawl le hi Southeast Asia dante pawl le 30,000 bang a om in ah, ei mi zong 30,000 kim bang mah ki om phot ding hi. Ahi zongin ah mailam ah sangkah in ah ding ah India te dan in ah, Sen te dan in ah, nangte tu laitak Pu Thomas te pawl i sanzah, mete i chairman pu te pawl i sanzah bangzah hiam aw khat pen, Zomi sungah bangzah hiam aw khat in ah tu laitak a high school, college kahte in ah hong ngah leh i Zomite income pen tampi tak hong kibehlap ding hi. Tua hi in ah US a om Zomite i cih pen, Kawlgam a Zomi buppi za ah sawm a khat bang hi in ah, 10% bang maw, a ki om hi in ah. Tua hi in ah kha khat a Kawlgam sum i puak pen tawm het lo ding hi, tutuat leng. Sumpi sawm a khat a kipan le inn le lo le mawtaw a kipan, tua teng i a huzap pen i Zomi, i Zogam dinmun pen tampi tak hong hi ding hi. USA bang tawh ahih leh zong kum khat a i huhna pen 20,000 kim bang om den maw, den ciang zong makai ten hong gen in ah, Covid khawng zong a tul tampi tak mah, a 10,000 le 5,000 bang hi in ah, kum khat bang ahih leh pen a sum tang in ah bang a cian mah 50,000 kim bang cih dan hi in ah, i capital bang ahih leh million lang panin ah million 1 bang hi den cih dan hi in ah, tua teng pen i et ciangin ah, mailam ah i et ciangin ah i Zomite i dinmun le ZIUSA te i dinmun pen a ki-en thei hi. Tua hi in ah tu laitak a bang USA pan in ah Kawlgam bang sum kha lo ding bang hi leh i Zomite pen bang ciangin ah effect ding hiam cih tuat leng, USA Zomite i dinmun pen kithei ding hi. A mimal mahmah in zong a quantity in zong tam in ah, a quality zong in tam ah, future growth mailam ah ngaihsun leng pen i nasep theih nading pen tampi tak kikhan lai in ah, USA khawng pen pilna sina pen Kawlgam ah Kawlte bang hi leh kum khat in ah tam zong a kipuak zo lo, a tul sim khawng bek in ah a om in, tun zong tam thei, tam zaw thei sam in ten ah. In tua leng a Zomite kiangah college kah khawng tampi tak om in ah, tua teng mah tun ah MD cih khawng om in, tua teng in ah i Kawlgam ah va puak leng ci in ah. Ahi zong tu laitak bel i Kawlgam lam khawng pan in ah USA lam khawng in ah hong lehpai, ahih kei leh vai tuamtuam khawng bang kilehhilh cih bang hong hi kik zaw in ah, a tua ding bang hi sam lo hi, siang ngen leng bangmah hi zong. Mete Sente a kipan Japan te mahmah zong US khawng a sangkah hi in ah. Tua in ah US te a i sangkahte in ah, i mipilte in ah mailam ah i future growth en leng in ah, i Kawlgam a ding in ah, i Zomi a ding in ah, i Zogam a ding in ah, tua pen a manphatna pen tua in tuat leng ding a, Tesla dan in a tuat leng pen tu laitak a i accounting, i science bek hi lo in ah, i future growth hang in ah i value pen tampi tak hi ding hi ci in ah, tua pen ah i tuat theih ding in ah thupi sa ing. Tua hi in ah i et ciangin ah i kipawlna pen koi bang nam hiam ci i ngaihsut ding. Tua teng ah bang hi leh chip lam bang ahih leh, hi tu laitak Intel cih khawng mete, AMD cih khawng bang hi leh amau kum khat a mete, i7, i9 cih dan in ah kum khat a chip pen khatvei cih khawng maw bek a thuatsak hi in ah, Apple bang ahih leh a version khat khawng bek thuat hi in ah, tua pen om en lo na khat nei leh pen buai mahmah veve ding uh ei ci a. Apple company bang ahih leh cash pen a hoih khop khat ciang nei ve, a billion a za cih bang a cash koih venvan in ah, a interest a sang lo khol lo a zong koih lel in ah cih dan a koih in. Bang hiam cih leh amau i kidop nading hi in ah, Apple tampi tak a thoh pongmawk uh a, ngen bang BlackBerry bang in ah ngaihsun leng tawmvei a nauh ciah bek pen bel bang ci a, BlackBerry pen a billion val a pen sum in ah kizuak thei lo dan suak hi in ah. Tua in ah tua dan a i kipawlna num zui in ah cash bangzah nei ding ci zong pen a thupi hi. Tua khit ciangin ah i kipawlna zui mah in ah zong, i thahatna zui mah in ah zong, leiba zong bang ciang zah hiam aw khat pen neih uh ahi. US te zong hau mahmah, bang ciang leiba ba hiam i cih leh tua pen bangci dia, a sipuai method namdan khat suak hi. Bang hiam cih leh, suang khat i puak zawh ding za khat i puak hi in ah, i puak zawh loh ding khat pen bel sum leitawi ding ahih leng tua suang pen kilongkhia zo ding hi maw in ah. Leverage kici in ah, mete finance bang ahih leh. Cih danin, sum tam leibat zong hoih lo, cash zong ei kipawlna zui i thahat nadingin ah, i neih kei leh zong pen i kipawl lai hong thahat lo thei. I tua in ah, sum leiba zong pawlkhat credit zong i lak kul a, tua i dungzui ah zong kumpi pan in ah, loan tuamtuam cih khawng zong om thei. Tua khit ciang kipawlna tampi tak sangte khawng hi ta leh, ei kipawlna hi ta leh, endowment fund ci in ah, tuate om in ah, tua panin ah a percent zui pen bel, a risk lo ding bang hi leh 5%, 6% bang hi in ah, tua khit ciang S&P 500 bang hi leh 10% val bang cih dan in ah, tua dan nengneng bond bang hi leh, 3% kim, 2% kim bang om cih dan hi in ah, i genvai i, a teng khat bangin i koih ciangin ah, tulaitak a teng khat pen mai kum ciangin a teng khat hong man nawn lo ding maw, inflation hangin ah, cih dan khawng in ah, pawlkhat zong invest na mun dingah i koih kul a, endowment fund zong zong in ah, ZIUSA bang a million bang in ah nei in ah, 1000, 10000, 20000 bang pen kum khat in ah tua pan huanhuai zong lut hen la, fund zong pawlkhat rei in ah, tua teng tawh hi hi in ah, Kawlgam lam khawng pan in ah, short term training cih khawng US ah hong kah ding cih khawng zong, ahih kei leh US lam khawng panin ah EMD te pawl, ahih kei leh i pinia sian thakte bang i Zogam va pai dingin ah training bang va pia ding cih khawng pen bel, ZIUSA dinmun tawh a ngaihsut huai mahmah thu zong suak hi. Tua hi in ah, kiatkiate bang UN bangah mi i kahsak cianga pen, amau pen a khuan a zi tampi tak ngah suak hi in ah. US ah zong pai in ah, UN te i a kahzia zong thei, tua khit ciangin ah, US a om kipawlna tuamtuam le mi pawlkhat tawh zong kitheihna zong nei in ah tua pen a man nei lo, a man seh zawh nai lo tua pen, hih amau networking hong nei dan suak in ah Kawlgam hong tun ciangin ah, a zat theih uh leh tampi tak pen hong zang thei ding in ah tua teng pen a value seh ding, oi, USA ten vanleng sap zong sap hong sik zo lo cih khawng in ah ngaihsut le pen muhdan man hi lo a, hih pen a chance tampi tak, a khuaizi tampi tak a zat theih uh leh hi in ah, mi kim in bel zang thei lo mah hi. Ahi zong a zang thei te a pen tampi tak om hi cih dan hi in ah, i ZIUSA zong i tamna zong kipawlna 50 dektak bang hi in ah, i mi zong pen a 10000 le 5000 kim bang kawmkal pen koi dan in ah zang ding hiam cih pen ah i ngaihsut ding hi in ah, i theihsa dan men ah SWOT analysis bang hi leh i thahatna bang, i thanemna bang, ei i opportunity mete, ei i hamphatna bang, ahih kei leh hong nawngkaisak thei ding bang cih dan hi. Kei te bang company liante bang in ahih leh, pawlkhat bang leh tulaitak bang TikTok bang ahih leh kua in hong ne khia zo hiam thei lo i hi ve maw, company lian khat in a sawt lo a hong ne ding in hong zang ding maw cih dan hi in ah. Ahih kei leh a kinek kei leh hong kipawl bawl, kei te bang van ia laite bang ahih leh cih dan hi in ah, i kipawlna zong i thahatna zang siam hi in ah, hong nawngkaisak thei ding omte zong koi dan in ah ne thei ding, ahih kei leh koi bang in ah kipawl khawm a sem thei ding minam vaite cih pen ah i zat theih nading pen tampi tak a om dan suak hi in ah, i gulte, i aw khatte zong ahih leh kei te bang SMART ci in ah mete, a tamzaw in ah thei ni in ah, kei te bang specific, i gul pen a tihciah nei in ah, tua khit ciang in ah M bang hi leh mete measurable, a kiteh thei ding mete, i thahatna, thanemna, ahih kei leh i khantohna bang ciang, ahih kei leh obtainable, a piang thei ding thu, ahih kei leh ei tawh a kituak, relevant maw, ei tawh a kituak nasepna hong hi ding cih khawng hi leh, tua khit ciang time bound, a hun ciangtan nei a hi aw khat ding dan suak hi in ah, tawpna ding in ah ka gen nop in ah bang hiam cih, ei i dinmun pen i cheh theihna ciang in ah, i bukmun i khan theih nading ciang in ah khan in ah, deng a cih dan in ah leverage maw, koi dan in ah, sum leitawina pan ahi zong in ah, investment lam pan ahi zong in ah, fundraise na pan ahi zong in ah bangci in ah zang beh in ah, tua khit ciang in ah i human capital mahmah, i mihing hihna mahmah, US ah i om, i mipil, i misiamte zong i Kawlgam a ding koici zang thei in ah cihte in ah hih leng pen i ZIUSA i dinmun man le USA Zomite dinmun man mu in ah, mailam ah zong ei i dinmun mahmah pen bel i future growth prospect pen ah Tesla dan mah in ah a sang mahmah, tulaitak i dinmun sang in a sang zaw dinmun hi a, i Zogam mahmah in zong bangbang i ci phial zong ding a cih dan in ah income tuamtuam a kipan le pilna siamna le a mi mahmah in ah zong a kitam hi in ah, tua teng dan suak in ah, tua khit ciangin ah, i chairman pu bang ahih leh zong, tu ciang dong hong makai a, opportunity cost ci om hi in ah, ZIUSA ah, a buaina teng tawh mun dang khat ah, part time a sem kik ahih kei leh consultant va pai leh zong tampi tak a ngah ding dan suak hi in ah, ED pu khit ta leh, secretary pu, Pu Nunpui te, Pu Nunpi a kipan a tuam board member khempeuh in leh opportunity cost ci pen US a om hi a, tua teng pen a sum giat in ang kipiak hi a in ah, ei lam pan in ah, company te dan in ah bonus, a million, a million a kipia zote hi lo a, ahi zongin ah, min phatna le amaute tungah lungdam koihna min hoih bek i piak ding le, tua khit ciangin ah zong i denga i cih dan mah, i mipite, i memberte i thahatna tawh ZIUSA thahatna hi bek tham lo in ah, i makaite, a diakdiak in ah, i chairman pu bang ahih leh, Zomi sungah zong, hi pawlkhat in bel nial nuam bel om zel sam ding in ah maw, a madawk pen le muan le suan pen ci leng zong, kei muhna panin ah kikhial lo ding in ah ngaihsun ing. Tua in ah, tua mah in ah hong makaihna pen i company i man neihna, Tesla pen Elon Musk i hong makaih dan mah in ah, i chairman pute zong in ah, ED pu mahmah zong, political science a kipan zong, a tuamtuam a, sipuai tuamtuam a kipan zong, hong a siam mahmah, mipil mahmah maw, tua tengin ah hong makaihna pen i company i kipawlna i man neihna dinmun hi a, tua teng mahmah zong i zop tho thei ding hi in ah, den ciang i sum le pai teng bek i et ciang, aw, tua dan bek maw le, cih dan hi lo a, tua teng i val ah i future value en thei in ah, tua teng pen i buk mun i khanto thei ding in ah, tua teng tawh hong gen khin ing in ah, hong sau lo phial kha in tena in, hih bangin ah hun ka ngah, lungdam mahmah ei. Lungdam ei, Dr. Do Khup. Advisor Pu Dr. Do Khup gen dan i ban le tu lian laitak Zomi sungah, leitung bup Zomi sungah kipawlnate pen public share a nei leng ZIUS bel tam man mahmah, tampi tak hong kilei ding dan hi le kilawm in, thangah huai, lungdam huai maw. I share bang a kah mah laitak hi cin. Ahi zongin, technology lam bel tu weekend kiat ci tang kisei sai ven maw. Ene hang a kah ei technology hi lo in Zomite tungah kinga i hih manin, a man muhdan a tuam panin hong et theih nakpi takin lungdam, a mimal thu in zong pahtawi kei ciangin a mimal thu in zong lungdam ko ing. Khai le, ban pai samsam nin tua kipan, report kumcin khawmpi sunga a beisa hun sunga kipawl maban kalsuanna report hun hi nin. I kivaipuak zia zui in a masa an Board of Directors sangin tomkim cingin ah, Board Secretary Pu Nunpi in hong zang hen la, tua khit ciang, nisim mabante ah madawk a kicial, cial panmun, Executive Officers te sung panin ah Executive Director Pu Suanpi makai in ah, a man hun a kilawm bangin hong zang ding a, kisam a sak leh Executive Officers te sung panin zong mimal in ama hun sungin ah hong sap beh thei ding hi. Tua khit ciangin ah financial report Treasurer tung panin za ni. Tua teng thum a sam khat in hong sam ning in, a masa in Board Secretary Pu Nunpi in, board i performance ahih kei leh beisa maban kalsuan a tomkim cing nong pulak dingin zahtakna tawh hong sam ing ei. Hello. Lungdam ei Chairman. A zenzen ka aw kizak kei a leh hong theisak leu cin cih tua hong pulak masa nuam ing ei. Ina tukum, COVID-19 hangin ah i gensa, a kigensa hi zong i theih teksa mah bangin ah tuni kumcin khawmpi online pan zang thei i hih manin ah tua, lungdam huai thu le kei mimal in ah zong board tangin ah, tomkim cing pulak thei ding ka hih manin ah lungdam ing, angtang ing, i minam ai-aw a ka panna a khatveina hi pian cin i maw, tua dan ah tua ahih manin ah ka lungdam cih tua pulak masa nuam ing. 2019 Washington DC, kumcin khawmpi panin ah Board of Directors ding 21 kitel in, tua sung panin ah Board Chairman dingin ah Pu Go Sawm Khup, telcing a, tua khit ciangin ah tua pan lian in ah Secretary dingin ah, Pu Tual Khan Suan hi. Tua khit ciangin ah treasurer dingin ah Pu Thang Mun Mang hi. Tua teng tawh kiciah tekin kha khat sungin ah i dan le ngeinate thukhunte zui in ah EO te board in a cial ding, tua khit tak ciangin ah panmun ki-ap ding cih thu ahih manin ah tua EO te cial tak ciangin ah Pu Tual Khan Suan pen ED in ah kicial a mansang board in kipsak. Tua ahih manin ah Pu Tual Khan Suan hi ta leh, Pu Thang Mun Mang hi ta leh, amau EO lamah Pu Mun Mang pen Secretary of Genvai ah kicial a man zong sang board in kipsak cih dan maw. Tua dan a i procedure teng zawh khit teh panmun a awng nih board secretary le treasurer mun pen kei hi ta leh Pu Hau Mung, Zomi Innkuan Arizona, Phoenix panin hi ta leh ko gel tua tengah board i kipsakna hi ta leh board in ah a seh, a van dinga a seh board chairman, tua khit ciangin ah vice chairman, tua khit tak ciangin ah ED, tua teng i vanna tawh panmun a bul lam deuh ci ni maw, tua kihei kiguang pha kik hi cih leh, dena ka pulak khak loh Pu Dong No, Zomi Innkuan Fort Worth panin ah amah pen vice chairman hi cih tua a masa kipatna tua hi in cin, tua lo, report sungah vaiba zong a dingin ah committee tuamtuamte maw, committee tuamtuamte a tom thei mahmah ding ahih manin ah board member teng min gen nawn kei ning in ah thuvante i cial hi deuh ahih manin ah amau a hong pulak suak ning in. Pu Tual Khan Suan pen ED tena ka gensa mah bangin ah, tua khit ciangin ah Pu Thang Mun Mang pen Secretary of Genvai, tua khit ciangin ah Pu Mun Mang pen local pawl lut Zomi Innkuan kipawlna pen amah a San Francisco Bay Area maw. Tua khit ciangin ah Pu Samuel Lian Zo Tuang pen accountant in kicial in ah, tua khit tak ciangin ah Pu Thang Suan Gin pen office manager in ah kicial in ah, tua khit ciangin ah Pu Thomas On Sian Mung pen IT support le specialist hi in ah, tua khit ciangin ah Pu Gin Kap Thang pen Secretary of Information and Media hi. Pu Samuel Lian Zo Tuang pen board member ahi lo, a pualam pan a kicial amah bek suak maw, EO panin ah. Tua khit tak ciangin ah Pu Lian Zo Tuang pen Zomi Innkuan Oklahoma City pan hi. Pu Thang Suan Gin pen ZIOK, Zomi Innkuan Oklahoma pan. Pu Thomas On Sian Mung pen Zomi Innkuan DC area pan hi. Tua khit ciangin ah Pu Gin Kap Thang pen Zomi Innkuan Tennessee pan hi cih tua zong a cianin pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah tu kum lian pen board chairman i hong kalsuanpihna le ama i vision thumuh kholhna tawh ci ni in ah budget adjustment bawl ci ding hiam maw, sum tawm zat ding cih kalsuanna zui in ah ci mawk ni in ah, ED i compensation pen 300 in a kiciamteh in, tua lo a dangte kikhelna om lo mate, lai a na muh dih uh tua zong record ahih manin ah tua hong pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Zomi Innkuan board in ah advisory group ci in ah mi thum muan le suan i siate ahi zong, tua khit tak ciangin ah mi lui makai zahtakte sung panin a kitel in, Reverend Dr. Dam Suan Mung, FGA International Ministry Tulsa maw. Tua khit ciangin ah Reverend Dr. Tun Cin Kap, tu lian laitakin ah ZBCA President. Tua khit ciangin ah Dr. Do Khan Khup, New York hi in ah former Executive Director ZIUSA, den mahmah thu pulakna nei pen maw, amau teng thum hi cih tua khat zong gen nuam ing. Tua khit ciang tu kum pen gelkholh ahi vet lo, Covid hangin ah Zomi Innkuan kipawlna in ah board hi ta leh, ZIUS Congress hi ta leh, nakpi takin ah ma kipang tha kisan in mipite hi ta leh maw, tua ZIUSA COVID-19 Relief Committee ci in ah tua zong vaihawmna kician mahmah kinei. Zogam, Kawlgam sungah om Zomite hi ta leh, Zanggam hi ta leh, i khamtung hi ta leh, Malaysia, India cih dong, a lei kiu li cih dong phial dingin ah kivan thei, kipha thei hi cih tua zong a tomin a gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah committee tuamtuamte lai sungah om ahih manin ah gen leng sau lo deite hong pulak keng. Tua khit ciangin ah genvai tawh kisai pen nungkum DC kumcin khawmpi thukhensatna zui-in member fee, member due mate, single te khat ciangin ah pek khat panin ah pek nga, tua khit ciangin ah family innkuan ahih nak leh pek khat panin ah 10 khat a kikhan hi cih tuni in ah zong tua a kikipsaksa thu le kum khat i zat thak thukhun ci ni maw, tua zong mipi theih dingin hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah ZIUSA board in ah a beisa makaite ta le tulian laitak a diakin ah board chairman i makaihna sung pan kum sima masuan lianpite ci-in ah khen khat om. Tua khit ciangin ah nisim mabante ci-in ah khen khat om. Tua khit ciangin ah tuate khit ciangin ah kipawlna i sum le pai ci-in ah ki report thum in ah khen ing in ah, tua teng khempeuh pen den in ah chairman pu gen mah bangin ah a thu zui in mate, amau report, ED lamte, EO lamte, ED ta le EO lamte in amau gen in cin. Hih sungah a highlight pi ci deuh leng, UN a bang tu kum a ZIUSA tanga a kah mate, i tangmite in ah hong tawisang mahmah, kilawp mahmah, kinuam mahmah, hong kitheih lawh mahmah hi cih tua kiau khat hong gen nuam ing in ah, a kisam a kul bangin ah makai dangte in ah zong hong gen lai in teh. Tua khit tak ciangin ah Youth Develop Program zong mainawt mahmah mate, tuni lian in ah Zomi Innpi ah volunteer a va pai a hunpi ah US educated ci ni maw, i siamsin naupangte i muh manin ah hih pen ZIUSA i hiangno khat ahi, Director Pu Dong No mate, i makaihna Zomi Youth Development te i matutna gah hi cih zong hih teng panin ah recognize na danin ah report in ah hong pulak ing. Tua khit ciangin ah galtaite vanna, tua khit ciangin ah Zolai laptohna lam, tua khit ciangin ah Zomi Person of the Year, Global Zomi Idol lasak kidamna, Lamka Zogam cih bang dante pen project lianpi in kikhen in, tua khit ciangin nisim mabante ah highlight pi pen khat ahi ZIUSA talk show maw, board chairman in hong makaih in, moderator sem in ah, tua khit ciangin ah a munmun pan mate, tu laitak hot topic te hong kaikhawm in ah, kilunglut mahmah, view zong nasia mahmah mate, i IT lamte, media lamte i nambat report te zong mu thei ni in ah tua tukum a tuam bilbel, matut mahmahna khat hi ci-in ah zong tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah tulian laitak secretary report tungtawnin ah Zomi Innkuan USA financial summary pen balance pen 25,121 le pia 55 tawh kipanin ah income buppi pen 93,926 le pia 38 hi in, zat pen, expend pen 49,409 le pia 32. Tua liuhleuh kei report sungah gawm ing in ah, treasurer pu i report a kician mahmah zaw in ah, a kul le a kisam bang tua en in ngai, aman zong report hong pia ding, tua ngai hi ni cih. Tua teng hi, tua teng a tom pen in hi hen la, meeting tawh kisai kua vei kinei, ZIUSA board in ah meeting attendance pen kih mahmah maw, ci mai ni, hun zong kiman mahmah in, tua lo ZIUSA innpi tawh kisai in ah thum vei meeting kinei, meeting attendance pen mailam ah improve ding kisam hi cih tua ZIUSA innpi tawh kisai tua hong pulak ning. Tua lo, kei report ka khup nadingin ah tukum sung board member sung pan ai tuam a gen deuh nai lo mate, a dangte tavuan vaipuak zo lo cih hi lo in ah, a deuh in ah Pu Khup Sang in ah Zomi Innpi a kihon theih sung teng, Covid hang a kikhak loh sung teng, Sani nisim in ah nai 4 a hun pia in ah innpi office hong ngiat mate, zin le leng khat a hawh nuam khat cu aman leng la na do hi cih tua cial panmun ahih loh hangin ah amah i volunteer na gamtat hoih mate, tua kimukhia hi pen, hih tuni in ah i tawp ni kumcin khawmpi ah tua khat pulak nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Zomi Innpi ah, Zomi Innkuan tangmi ah UN a kah Sia Zam Than Lian, a theiten thei ding, a thei loten ah amah tu tunga February a khawmpi kah ding pai hi. Tua in ah zong Zomi Innpi limpha takin ah thupha hong piaksak ci ding hi hiam, na hoih hong sepsak mate. Hih pen makaite sungah tampi tak ama i om sungah a hoih a sepna tampi tak hih office manager Pu Gin tungtawn, Pu Thang Suan Gin tungtawn ahi zongin ama tung panin ah ama mimal aituam khenga mate kipawlna hong itna hih khawmpi kah hi napi in ciah ding u le nau tawh a vai ama masuan a pai ding hi napi in ah tampi tak phattuamna kingah lo hi cih kum bul lamah i ngaihsut kha khet loh mate. Hih gel i tungtawn in ah Zomi Innpi cih Tulsa i office ah na hoih piang hi cih khat mipi i khawmpi i theih ding ka lunggulhna tawh tua teng pulak hi ning in ah huhna tuamtuamte hi ta leh kicin lohna tuamtuam ama le makai dangte na hong huh ding zahtakna lianpi tawh hong ngen ing cih maw, tua teng ken hong pulak hi ning ei. Lungdam ing ei, Chairman. Lungdam ei Pu Nunpi, kumcin khawmpi ngeina mah bangin board i nasepna le board dinmun tawh kisai kicing takin hong pulak Pu Nunpi tawh nakpi takin lungdam in. In person i cih bangin ah ngeina mah bangin mun khat ah a bawl khawm hi lehang i report te tawh kisai in donna dawnna hun khawm, kumcin khawmpi a kah mipi tung pana a hun hon ding hi. Ahi zongin tutung virtual conference hong suak ahih manin ah donna dawnna dawn dingte pen message ahi zongin i Viber group ah ahi zongin a diakin maw, hong puak un la den ciang report teng a zawh ciangin ah i report tawh kisai a dawng thei dingte tavuan na kipia ding hi ung, mawhpuakna kipia ding hi cih hong theisak ning ei. Tua leh a banah nisim maban kalsuanna tawh kisai mata board i khit ciangin ah board in a cial madawk dingin ah tanu dingin ah a cial executive officers teng den in ah Pu Nunpi in hong gen khin ahih manin gen beh nawn kei ning in, tua lakah a makai supervision, supervisor and manager panmun a len phadiak executive director Pu Suanpi in ah hong makaih dingin ah mah zahtakna tawh a sam hi ni. Aman kisam a sak bangin ah tanu a dangte in zong hun a zat thei dingin ah hun a pia hi ni ei. Pu Suanpi nang hun nong zat ding hong cial ing ei. Ei, lungdam ei board chairman le speaker, Congress speaker te zongin a munmun a mualmual panin ah Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi a kah thei tangmi palai board of director te zongin mate, EO te ahi zongin ah a kuamah peuh tungah lungdam thu hong ko ing. A beisa a i theihsa mah bangin ah i khawmpi ding pen July 4th weekend hi in ah kibawl ut mahmah napi in kibawl thei lo. Tua pen ei thanemna zong hi masa lo napi in khon hang ci ni. Tua teng tawh board of director in ah i theihsa mah bangin ah Congress a kipuak to in ah bangbang ahi zongin ah September 2 weekend in ah i bawl zawh nang hanciam ve ding e ci-in kibawl zawh ding kikhin to. Ahi zongin ah hong lem thei tuan lo ahih manin ah tu tungin ah a lem thei bangbang in ah virtual conference ci ding a, online panin ah a kimu thei suak hangin ah khawmpi a ding inntek hong sepsak ding Indianapolis Zomi Innkuante zong mate, Zomi Innkuan USA min tawh ana ci ding a, ei pau ahi loh hangin ah i suang mahmah hang. Ahi zongin ah amau zong ZIUSA te i thu khelkhel hang hi peuhmah loin khon hang hi cih hong telsiam dingin ah amau tungah zong gen nuam masa ing. Cih mah bangin ah report ahih manin ah hun tam hong lak sawm kei nungin ahi zongin ah hih tawh kisai in ah meeting kah ahih kei leh khawmpi a kah khempeuh in nong theihpih ding uh a thupi khat ahih manin ah a kisai lo cih om loin report tawh kisai in mate tel lo ahi zongin ah, tua pen koi ci dan ah le hih ci zaw deuh ve aw cih khawng ahi zongin ah dotna ahi zongin a om leh hong muak ung cih tua zong hong gen nuam masa ing in ah, ken hong gen masa ning in a tomkim in ah lai zong hong khak ing in ED report ci in ah, i executive officer tawh kisai report kum khat a aitang a hih theih zah on mah tawh hong gel khawm ing in, tua tawh kisai in ah email ah zong khak ing in, email tuhun te bel email ki access nawn pha kei in ah, ahi zongin ah record dingin ci in ah email hong khak ing in, tua ciangin ah Viber zong i et theih dingin a manlang a ci in tua hong khak ing in, den deuh, tu zingsang hong khak zo pan hi ing in ah, a mimal a kimu hi le hang zong tu zingsang mah ka hawm ding ahi te ci a, tua tu zingsang a kong khak hi in, tua a en thei ten na na etsak un la mah tawh, tua tawh kisai in ah ken a hih theih leh screen sharing hong bawl ning in, tua tungtawn in ah en sin le hang cih khat maw, in a lem diam. Kimu in tem pen. Kimu mah mate. Kimu mah ei. Oh, okay. In tuni a tomlak, a tomlakna ci ni mate. In a diakin ah ZIUSA kipawlna buppi huam hi lo zaw in ah tuni a kei report ding pen EO te i malakna mate, a ngimna in ah EO te i malakna hiah kumcin khawmpi a hong kah i khempeuh ahi zongin, ZIUSA tawh kisai kha mi khempeuhte a dingin a theihsak nading ahi zongin, nasep zia, nasep dante, a kisemsate zaksak nading ahi zongin, mailamah tua dan pen tua ci sepsep zaw le hang hoih zaw in te cih thanemna mate a omte ngaihsut piak theih nading ahi zongin ah, a kisemsa thute tungtawnin ah matut zawhna a omte makaite tungah lah theih nadingin ah angtanna ci mai ni mate, ei pau in ah tua ngah theih nading cih lametna hi. Tua ciangin ah ZIUSA tawh kisai in ah i tengah khawmpi hong kah khempeuh in zong a thu le la pen kitatsan loin up to date in kizasak, kitheihsakna hi cih khat zong. Tua ciangin ah mailamah kipawlna, mainawtna ah i tuahkhak thute a hamsa pawlkhat mate ahi zongin, gentehna in ah thu le la tua ci thei ding, tua ci phisian thei ding, tua ci vensak thei ding cih strategic level issue ci in ah, tua ciangin ah tua tungtawnin ah mailamah i kalsuan theih nading geelna ahi zongin ah, thu kikupna, thu khensatnate ahi zongin mate. Tua ciangin ah i lametna khat lai-ah, nasepna ah khat le khat bek tham lo in ah, eima pumpi mahmah in zong confidence, kimuanna khat i neih theih nading le thangahna ci lel ing in ah enthusiastic ci ding a, tua khat i neih theih nading cih tua a ZIUSA nasep pen minam ading nasem takpi hi. Ahih kei leh Pasian ading tawh minam tungtawna nasepna hi cih lam khat ah i ngah theih nading cih tua hi. In tua ciang a tomlak in ah pulak dan ding pen a masa in ah tanute ci ing in ah executive officer te i nisim nasepte mate, a work plan ahih kei leh a calendar ci ni in ah, tua ciangin ah tanute i sep theihna, executive officer te i mandate, tua ciangin ah muitum geelna ci ing in ah strategic plan, tua ciangin ah tanu sem executive officer te evaluation ci ni in ah i et kimvelna ci in ah tua dan in ah a tom in ah pai sawm ni cih tua. A masa pen in ah tan EO te i nasep nisim geelna tawh kisai in ah, den a i kigensa mah bangin ah executive officer i cih pen Pu Tual Khan Suan tawh, Pu Thang Mun Mang, Secretary of Genvai tawh, Pu Samuel Lian Zo Tuang, accountant tawh, Pu Thang Suan Gin, office manager tawh, Pu Thomas Awn Sian Mung, IT support specialist maw. Tua ciangin ah Pu Gin Kap Thang, info and media maw, secretary. Tua ciangin ah tanute i sep theih in ah an tom in ah a khatkhat in hong gen ning in ah, Executive Director hi Pu Tual Khan Suan in pen kipawlna sunga om gentehna in ah kizopna hi EO Executive Officer te tawh nisimin ahi zongin ah a thu le la zui in kizom in ah nasep silbawlnate, koici mapan ding, ahih kei leh koici gel ding cih mapanna nei. Tua ciangin ah, a sung a kipawlna pualam tawh ahi zongin mate, kizopna ahi zongin ah mapanna nei. In kipawlna mapanna ka cih ciangin ah, a sunga mapanna i cih ciangin ah dena, Board of Director te tawh zong mapanna om dingin, tua sungah dena i gen, banga i UN pi vai ahi zongin mataw, UN, tua ciangin ah hia lai vai tawh kisai ahi zongin i sep theih i bawl theih tuate Executive Director a min tawh banga le, hia Board of Director te tawh kipawlkhopna nasepna kinei den hi cih tua khat, ka bang khat ka lai sungah a tomin hong gen, a ki-at zaw in cin gentehna in ah Thalsa khop sunga Zolai tawh kisai, test neih theih nading ahi zongin, tua ciangin ah i minam sunga huhna panpihna a kisamte ahi zongin, tuate, nakpi takin ah khua sunga, i pawl sunga Board of Director sung panin ah nasepna, tua ciangin ah a pualam tawh kizopna ka cih tak ciangin ah hih ZIUSA huam sunga om ahi zongin, Zomi vai ahi zongin, a diakin galtai vai ahi zongin mataw, i huh theih nading om khak le ci-in ah galtai vai mah a van i sanggam u le nau Chinte tawh kisai in zong tua pankhopna om. Tua ciangin BACI ci-in ah Burmese American Community Institute ci-in ah tuate tawh zong mapanna om. Tua ciangin ah i sanggam Chinte tawh zong minam khat unau khat i neih theih nadingin ci-in ah amau zong kipawl nadingin ah na semkhop theih ding hong zotnate uh ah zong ahi thei tanin ah ma kipan, ma kipang khawm. Cih tak ciangin ah amau sung hih tengah i telkhial loh dingin ah amau sungah lut hi lo in ah amau tawh nasep theih nading minam khat tuak hi hang, ahih kei leh, i tupna kibang ahih manin ah cih lungsim tawh neih theih nadingin ah i semkhawm in ahi zongin ah Board of Director in ah bangbang ahi zongin ah ei pen picing tak nai lo hi mah in ah amau tawh nasep khop pen hun khat ciangin hoih kei zaw inteh, amau tawh i sep khop loh ding hoih phot hi cihna tawh a kisem khawm nawn lo pat hong suak hi cih tua. Tua ciangin ah hih tengah khat vei hong pai kik leng kipawlna sungah nasepna le kizopna mapanna tawh kisai in ah gen, denai gen GZI tawh kisai, Global Zomi Idol tawh kisai ahi zongin mate, tua ciangin ah i kum khawmpi ding tawh kisai ahi zongin a mun a mual a om a kisaipih mite tawh, tua teng khempeuh nisimin ah nasepna a kinei cih tua hong gen, a tomin ah, EO's mandate sungah, Executive Director i panmun lak phat deuh diak teng in tua banah, EO sunga om a dang teng khempeuh tawh zong amau i panmun liat lak tek pen, Executive Director min tawh na kisem khawm, kam kikum khawm in ah kigel khawm hi cih tua hong gen nuam ing. A nihna dingin ah, Secretary of Genvai Pu Thang Mun Mang mate in amah in ah amah hong sep theih tampi om in ah tamzaw in ah i lunglut ahi zongin ah i kisappi pen ahih manin ah amah in ah a buai kawmkal ah a mun le a mual a om Genvai thu le la tawh kizopna ahi zongin mate, tua ciangin ah, kipawlna tuamtuam tawh gentehna in ah local kipawlna tuamtuam tawh thu le la kaikhawm in ahi zongin mate, a man nasepna hong nei, sihna manna ahi zongin, tua ciangin ah Genvai sumdonna ahi zongin, tua ciangin ah mi thak lak nading ahi zongin, min khum thak nading ahi zongin, innkuan tuam koih nading ahi zongin cih bangte a man nisimin ah, hong update den hi. Genvai tawh kisai in ah i theihsa banah i don ngah ai, i don ngah ai ci kei nin sumbulpi ci ni in ah deposit pen mi thak a kisan ciangin ah hih a nuai a, hih screen a kong lah bangin a kidong hi in ah, tuni ciang kikhelna om nai lo a kidong hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Don Ngah Ai kicih thawh mai in tuni ciang pawlkhat in zong bel hih kammal hoih nawn kei in Don Ngah Ai takah kidong thei nawn lo. Tua banah pawlkhat in Luang Ngah Ai ci lai in ah kammal pen cian pian ahih teh cih khat tawh hih pen zong tuni ciang dong bel a kizang lai. A kizang lai phot suak in ah tua hih screen a kong lah danin mah tawh mi khat ciangin ah mimal single khat ciangin ah 30 cihte pawl a kitheisa ahih manin a tomin hong gen ziau ning. Tua ciangin ah hih screen a kong lah pen a den cia a nung deuh a kingah hi in tua khit pen ka theihkhelh kei le mi thum hiam khat kibehlap lai in cin den ciangin a gen vai ka nupi in ah hong update ding cih tua hong gen nuam ing. In hih mi thum bang kibehlap hi le tu kum a luangphamna i neih pen mi 41 hong pha ding mate. In i sum zot, i luangphamna i sum zot zong hi sang hong tam zaw ding hi. Tua mi 38 a kiluangphamsa pen 536,250 hi in ah, hih Pu Mun Mang in a hong khak khit pen ka theihkhelh kei le mi nih mi thum khat kibehlap lai hi cih tua khat up to date lian lo ka hih manin ah tua den ciangin a man a neih leh hong behlap ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah gen vai a lut lo in Pakua Lipi tu kum ai pen mi 18. Den ciangin ah mi thum bang i behlap le mi 21 hong hi to ding in ah i sum zat zong 2,700 hong hi lo ding mate, tua sang hong tam zaw ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a thulua EO te mandate sungah Pu Lian Zo Tuang mate in aman bel a tamzaw in ah a kawngten tawh kisai in ah bank tawh kisai Sayan Phung Man in hong bawl in ah a pualam panin ah hi zongin ah i sum ngahte ahi zongin ah a sunglam pan kipawlna sunglam pan ahi zongin ah aman Sayan hoih takin ah up to date in ah hong bawl den in ah i kipawlna sunga om sumzat sumlutna kha simin mata final monthly statement ci ni a, monthly income statement ahih kei leh monthly balance sheet cih in ah aman Phung Man in hong bawl zaw ahih manin ah ama tungah zong lungdam mahmah hi cih tua in sum le pai vai tawh kisai in bel Sayan Sit khawmpi a ding Sayan Sit kinei ahih manin ah Sayan Sit ten zong a detail in hong gen thei ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Pu Gin office manager in ah ama i sep pen ama i a tam peuhmah in ci mai ni in mate amah zong tampi tak a sep a bawl theih tampi om kawmkal ah hih zong lopa met ding a kipan bill piak ding nangawn pen amah khempeuh amah na khempeuh amah hong vansak ahih manin nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah innsung sianthona innpua sianthona ahi zongin mata aman office tawh thalsa a om i innpi tawh kisai amah zum uk ahih manin ah zum tawh kisai khempeuh lai lut lai pai mate tua teng khempeuh zong aman kei kiangah a kisapna zui in ah hong puak zel hi cih tua hong gen nuam lai ing. Tuate i theih ding ahi teng ai ka behlap nop khat ah nungkum a pat a innpi a kilei a pat in ah innpi min innpi ah amau a mangte cih dan le home owner insurance pen innpi lei lai in ah Zomi Innkuan USA min tawh kikoih kha lo in tua pen nung in ah Zomi Innkuan USA min tawh innpi pen a deed pen a deed ka cih ciangin ah i theih dingin ah mawtaw bang hi leh a title a ownership neihna lahna ci ni. Tua pen Zomi Innkuan USA ahih manin ah ci hi in ah Zomi Innkuan USA min tawh home owner insurance zong lak theih ding na gel ung cih tua. Tua ahi hangin ah hih utility pen Pu Gin min tawh a om lai hi in ah mailam a i sepna zong i theih nong theihpih tek ding uh ah mei, tui, gas cih teng khempeuh pen office manager min tawh kikoih in ah Zomi Innkuan USA min tawh i khek thei lian nai lo cih tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah internet bang zong ama min hiam khat hi lai inteh cih tua hong behlap nuam ing ei. Tua ciang, tua banah IT support and specialist Pu Thomas Awn Sian Mung hi in ah, amah zong hong kician mahmah in, sep le bawl khempeuh vai khat peuh om takteh amah zong zan thapai, zan a i piak ahih leh zan thapai mah a a nasem pah in a hun lak mahmah ci ni. In tua lakah amah zong ama siam lam ahih manin ah, bangci dih ah, a mi Kawlte, Kawlpau kawmpak le luya niya ma na cih tak lian hi in ah, a mi lah i cian a sep siamna la theih nei ahih manin ah, i website te ahi zongin, i Facebook te ahi zongin ah hong etlawm mahmah. In hih tengah ama tungah zong lungdam ko hangin, EO min tawh ahi zongin, ZIUSA min tawh ahi zongin, amah in pen compensation la het lo in ah, nungkum July kha panin mah tawh tuni dong mai-ah a kizop tuak suak leh zong a mailam ah zong a hong la lo phial ding ci phial zawzen in, kam lam khol bel i sam khang in. In thu bel a kilaih thei hi maw. In ahi zongin ah tuni ciang dong pen amah in compensation la lo in ah, Zomi Innkuan USA a ding pen na hong sepsak hi cih tua hong gen nuam ing. In ama tungah lungdam peuhmah hang ei. In tua ciangin Secretary of Media a ding in tua amah in zong a report zong a nungah om in, in a diakin ah i theih dingah newsletter tawh kisai aman tavuan hong la in, newsletter i hawm zel pen Kawlgam ah mi khat kicial, India mi khat kicial in ah kha khat in ah dollar 50 tuak, tade report tha dan in kicial in aman tuak teng hong kaihkhop banah hih lam panin ah suah ding khempeuh a kisam khempeuh hong val in ah amah in editor mah hong sepsak in ah Pu Gin Kap Thang tungah zong nakpi takin lungdam a hun lap in ah hong suahsak zo zel ahih manin mah tawh. In tua khat zong ama tungah a lungdam hi, a lungdam ko hi hang cih tua le hih tengah ka behlap ut khat ah Pu Joseph Lian Bawi den a i gen Zomi Innkuan USA in Information and Media i nuai-ah talk show khat, online media video ci ni a, video tawh kisai in ah talk show khat nei ni cih board in a gel takteh a hong letsak ding, a hong vansak ding pen mi kizong in ah ka maingap pen mah ahi ci mai ni in ah, loh zong ahi thei, ahi thei lam ka theih ka maingap pen khat Pu Joseph Lian Bawi ka gel leh i ngah mah ei, sum zong hong la kei ning ei, hong ci pah in ah, amah a aw tuai takin a nak lungdam ning ei ci in ah tua amah a kicial in ah aman zong nitak kal khat, kal nih hala nitak sim mate, nitak nai 8 pan 12 nih, kal nih hala nai 4 ta bang hong bei den kei mah tawh. In sum le pai hong la het lo in ah ama computer, ama van teng tawh a kizang hi zaw phial lai in, nakpi takin ah Zomi Innkuan USA min tawh lungdam a kiko hi hang, sum le pai hi zongin mate, i kipiak zawh lian loh hangin ah, i kipiak theih lian loh hangin ah, Zomi Innkuan USA in i mattan sungah i ten theih dingin ah tua hong gen nuam ing. Tua ciangin ah strategic plan ci in ah gen vai tawh kisai zongin mah tawh, galtai vai tawh kisai zongin ah, newsletter tawh ahi zongin ah, talk show tawh ahi zongin ah, den a i gensa a detail in hong gen nawn kei ning in, tua ciangin ah gen vai tawh kisai zong, gen vai lam pan tanute ahi zongin a mun le mual a om ZIUSA i gen vai tawh a kizom local gen vai khempeuh zong amau le a mun mual tekin ah nasep tavuan hong ci tek mate. In tua tawh kisai in ah amau i suggestion te ahi zongin ah, amau i thu ngaihsut piaknate ahi zongin ah, kisang in ah gen vai tawh kisai a kisam lai a om le hun behlap ding ahi zongin ah tua zong tutung i bawl zawh le bawl ding cih tua ngaihsutna kinei. Tua ciang a galtai tawh kisai in ah zong a tom in ah tu kum pen i kumpi vai ahi zongin, i khuahun vai ahi zongin ah, Malaysia pan ahi zongin ah, Thai pan ahi zongin, India pan ahi zongin galtai vai pen kumpi policy kikhek het lo ahih manin ah i deih zah in ah hong tung zungzung lo. Den ah tua newsletter vai pen den a i gen khit hi in ah, talk show zong den a i gen khit ahih manin hong behlap nawn kei ning in ah. Tua ciangin ah EO evaluation ci in ah, ka gen nop ah EO sung panin ah zong a tom in ah a hun, vaipuak pen tuni ciang dong tavuan piakkhiatna bulphuh a kisem ahih manin ah kuamah peuh bangci dih a, na tua cih kei le tua ci ding, na tua cih kei le tua ci ding ci-in ah a gentehna in ah policy zui a kisep theihna mun ahih loh hangin ah ei sep khempeuh mata, ei bawl khempeuh pen amau hong sem zo pahpah, ahih kei leh i piak i gen khempeuh pen amau mun khempeuh ah amau tavuan tek hong zo mahmah uh ahih manin ah nasep khop nakpi in nuamsa ing. In amaute tawh amau i siamnate kei bang ka sep theih loh tampi om. Tua ciangin ah amau i hun piak zah zong kei bang khat veivei ana hun om phial cih bang dan in ah amau khempeuh amau evaluation a bawl ding hi lehang mailam ah tampi tak a sem zo lai dingin ah lamen ing cih tua. En tuate a nasepna uh ah zong mate a tavuante uh zong zahtak sa ing ei cih tua evaluation hong bawl ning in ah hih teng pen a tom in ah PowerPoint tawh kong gen hi hen la, kei a huam kim in mataw, a huam kim in kong gen hi hen la, tua ciangin ah den a ka gen in ah bang a genvai tawh kisai Pu Mun Mang in last update hong nei masa hen la, a tom kim in mataw. En tua khit takteh Pu Gin in office manager tawh kisai in, office tawh kisai tawm khat hong behlap phot le tua tegel khit teh ken tawm khat a ban a pai to ni na ko EO te hun tawm khat nong ngak lai ding uh tua khawmpi kah mi khem nuam ing e. Pu Mun Mang in genvai tawh kisai last up to date pen hong gen ding hi cih tua. Hey, hello, hey. Kizan te maw, lungdam ei le, i pu. Tampi gen diam nawn ken cin, i pu gen teng nong kicing in ah, den a tukum cumawk dia tu tam mate July 2019 to 2020 July i tam ngei na hi hi na, kum dang tawh kibang lo in pandemic cimawk di hiam, hi pulnatna lian ahi lo hangin hong kinusia mahmah ci ni. In a genvai nasepna lian a zong local sumdongte a kipat mipite hong khat ve, ya na hun ngom mai maw ci. Tua in cin July 2019 panin ah tun annual meeting nei pan suak i cen i luangpham limlim den ang gen thum kibehlap tu lai maw, 41. 41 kipham in ah, teng nga le 58,750 le cih bang i luangphamna kipia. In tua lo pakkual cimawk leng genvai lut lo ci ni, Zomi khat i bat ciangciang maw, khat le nih zong a kithei kha lo om le kilawm ai hang. Information kingah thei lua i cia tuate bela kici koin tinang i kei record na dan cia 19 bang i ciang nong kipia maw, hong lut lo ci dan teng hi na. Tua lo i sum don tena don ngai lai nai lo cia tua mah zui na a beisa November 16 pan a December 2019 tuan khat vei kidong tua khit zawh. Tua i don in ah tua tu tam mang suak e, tun bel July kheng khit tua tam a i kum sum dena pununpi secretary pung gen ka single khat pek nga, family khat 10 hi tua tawh kidong pah maw. Tua kei tua pen siang ta ci ni. Tua khit zawh kidong leuleu in ah tua ta thum veina maw, tun August 31 ni deadline ci na yang. Tua khit cia gain period ci di yam tua ni 15 sung tanupi data entry bawl ding cih tua, tu laitak i bawlsa laitak tua i don tawpna cih. Tua dan teng genvai nasepna in cin tua lo. A dang tampi gen leng zong hun hong sau dih ciangin ah, lawm dangte in zong gen to nuam dih cian a mate cih dan. Le tua mi thak i san hun ci ni, kha thum a lai san tua teng pongman i sem toto thei cih. Le a kuama tek tungah lungdam cih hong gen samsam thei hi ni ngei in ah, a diakin ah ko i ka supervisor mate i di Pu Suanpi mahmah zah mah nasep dan siam in bang ci dia mate supervise dan siam in ah, lai khat peuh i sem khawm nge ngai thei mate a man zong tampi ko i teng huh to cih dan le local a haksatna om zaw deuh. A diakdiak ah sum i don ciangin ah khat le nih zekai zel ai kei le khat veve te na khuaisen tam maw sum kinawh don si cia kipat cih dan am cian ah khat veve. Tua dan am thei manin ah sem khawm nge ngai thei cih dan. In tua dan teng gen to hi ni ngei le i lawm dang ten zong gen nuam lai dih cia mate. In i di pun tampi tang gen khin zaw suak ei min ah a kuama tek tungah lungdam ang ngei le. Pu Gin, nang tawm khat nong behlap dia. Office tawh kisai. A video khak kha hi ven teu. Tua khak a aw kingah lo na bawlbawl hi dong aw. A kingah tai. A aw kiza hi a. Kiza hi. Aw. Lungdam ei, tuni kei a ding a diakdiak in a nisuah ni lamdang khat in tua ci ngei in a. Nunga board meeting a nung pen a tuni ding i khawmpi ding i cih napi in a vaibuai tampi tak tawh zong mangngilh mangmawk ing in a tuni kicel lohna. Hun i hong piak loh ci mai ni in a, a kuamah khempeuh Pasian in a hih banga kimukhawm tukhawm dingin hun hong sak lai mana Pasian tung lungdam ko masa ngei in a. Innpi vai tawh kisai report a lai nangawn tawh zong ED pu kiangah bangmah na puak zong nai ding in a tu sung teng kuate pau leng lumel tawmel puak lo in a, innpi tawh kisai nunga DC a khawmpi nung zawh i puahphatna a Yalkawn a masa hittha kisia, hittha kisia cia hittha bawlsak, tua pen 60 le cih khawng bei. Tua cianga Yalkawn kisia ci leuleu in a Yalkawn i etsak cianga a bupa laih ding cih kek semang semang ci hi in a. A pulama a unit a pangkapi tawh a sunga setvan a kual teng khempeuh tawh laih mang hi in a. 4000 tawh a pi siam man siang thei maw in a, tua lo dena ED pute hong gensa mah bang in a, kei bang zong ka dam loh uh teng le ka buai luat teng uh tawh a hun lapa zong van manman lo in Pu Than Lian in tulaitak amah bang ci dia mi muanhuai mahmah khat, mi kician mahmah khat ahihna tawh ei lunghimawhna zah sangin deihtakin hong na vansak. Tuate innpi panin zong leikiu li a om Zomi Zotate a dingin ah thungetna hong na neihsak in ah, a beisa kuma hiah Pu Tun Sian Thang i hong piak innpi a dinga zampi khat a kikhai thak hi in tua. Tua zam bang zong pen a man thum vei, tuate sagih vei, tuate kua vei, 12 vei cih bang. Tua bangin ah thusuak tawh a man Zomi Zotate din thu hong na ngetsak ahih manin ah hih zong Pasian nasepna lian mahmah khat hi ci-in ah kei bang ka kha muang tuam hi. Bang hang hiam cih leh thum vei bang a sat tak ciangah tua thum in bang hiam cih leh khau zang thum lo in ah to lo hi. Thuk suang, suang thu thum lo in ah an kihuan thei lo hi. Cih bang khawng hi in ah na pen a khiatna tawh na hih deuhdeuh in ah tua banga Pasian thu tawh lungsim taka i minam a dia thu hong ngetsak khat tuni-in ah innpi a i neih man zong angtang le lungdam mahmah hang cih zong tua thakin gen nuam hang. Tuate innpi thak i lei zawh tak ciangin ah ka hun kigak to semsem a, ahihna tu lungzui in ei board sung pan ah Pu Khup Sang in ah, nena gensa mah bangin ah, Secretary Pu Pu Nunpi gensa mah bangin ah, hun hong pia in ah, innpi khalum takin ah Zomi innpi pen kong honsak ding ahih manin ah Pu Khup Sang tungah zong nakpi in ah lungdam ciat tom ko nuam ing. Tua lo. Bang khat le, den tua, den in ah lawmten zong a gen uh lai deh te ci-in ah hua ken kei hun dan khat kong hop dan hong suak in cin maw taw. In report dan khat ci zong ni in maw taw. In den ciang meeting lamah i kikup ciangin i gen kik zaw dia tuate. Ai ve le, tua le, tua teng lo buang a dang gen ding dang om nawn kei ei, i di pu. Ok. Ai ve lungdam ei le. In ciangin i tawh kisai in executive officer te i ZIUSA kivaipuak zia a lian ah bel. A thu dan ah non-profit organization dan ah a leng ding, executive committee dan ah kileng nawn lo, board of director dan ah kileng pian dan khat hong lehsuah ta ci ni maw. In a hangin ah a formation a bel tua dan hi. In ahi zongin ah a tamzaw a bel vai khat peuh om le board, ei zong zangkhai la cian thu khat peuh om le board of director te mah i tawh direct a, a kithih tuih den, a kikum den ci mai ni. In tua hangin zong board of director i meeting pen kha khat khat vei bang phial a kinei. In daily nisim nasep khempeuh zong board of director in EO te pawlkhat sang mah a thei zaw phial ding cih dan ahih manin maw taw. In a tawm khat a kibang khat a bel, Congress bel in zong up to date lian lo thei ahih manin a board of director in bel zong EO te nasep khempeuh pen up to date mahmah ci mai ni, a EO te zah mah up to date. Ahih teh, a tam gen nawn dah mai ni inah, ahi zong inah hih tuni pen i conference ni, i khawmpi ni ahih manin ah gel loh phamawh khat om in, tua pen GZI Global Zomi Idol tawh kisai nasep khopna hi inah, tua ding inah Pi Suih Lun Board of Director sung pan inah, amah in fund hong zonsak inah, amah Zomi Innkuan USA i sum bulpi bulphuh banah fund tampi kingah ci ni inah, ahi zong inah tua zong COVID-19 hang inah a beisa a April kha pawl a bawl ding i cih pen, Lamka bawl ding pen kibawl thei lo inah, fund kizong pen kizang thei nai lo hi. In tua pen GZI tawh kisai inah EO i makaihna nuai, ahih kei leh ED i makaihna, Executive Director i makaihna nuai ahih manin ah, board in direct a supervise lo hi cih tua zong. In tua tawh kisai inah a sum pen, Suih Lun in 14,000 a kingah pen board, ZI USA piak tawh kigawm in mate, in tua pen kikem inah, a bawl theih hunhun, Global Zomi Idol bawl theih hunhun inah kizang ding hi cih tua khat hong gen nuam ing. Tua ciangin ah a nihna inah Executive Director i supervision nuai-ah a kisem nungah COVID-19 tawh kisai inah tua pen board i phalna tawh a kihih hi inah, sum a kidong pen online ki set up inah, tua online ki set up khit ciangin ah 9,534 bang kingah inah, a kizang khin a kipia, a kihuhna a kipia pen 7,600 le cih bang om inah, tu laitakin i sum cian pen 1,900 val cian lai cih tua a cianin hong gen nuam ing ei. In tua pen i COVID-19 hanga online a i sum don mate, tua pen board tawh direct inah a kisai lo inah, Executive Director tawh a kisai, Executive Director i report hun, tua zong ka report sungah a gen inah, den in a gen kha man lo ka hih man a cih tua teng le, EO dangte pen den ciang lam inah, i hun, i meeting lamah dotna lam i ngah leh hun ci ni inah a hun pai to zamzam ut ahih man inah, report hun tua zah ci ni le, Chairman. Lungdam ei di pu. Nisim maban day to day business madawk ding a Board of Directors in a cial Executive Director le Executive Officers tengin kum khat sung maban kalsuanna tomkim cingin hong pulak thei bek tham loin a diakin, stakeholder ci ding hi a, Zomi Innkuan USA kipawlna tuamtuamte pan a tangmi le palaite i theih theih dingin lai mahmah tawh documents tawh ngawm khek in ahih manin ah kicingsa ing. I hun kigak lua ahih manin ah Executive Officers te in amau experience pen in detail mata hong pulak man lo ahih ciangin ah pammaih ci ni, amaute tungah zong lungdam ko kawm hang. Khai le, den ciang nitak lam zong discussion om ding ahih ciang tua mun ah zong question and answer zong om thei ding ahih ciang i hun paito samsam ni. Na thupi mahmah, maban tampite agenda sungah a kigelh sukte tampite ED pu in hong huam kim khin in ah, a thupi mahmah sun i break tam den ciang zong kigen lai ni in ah, tua ma in ah, thupi financial reports le youth development program pan a reports tua gel zawh sawm hamtang ni in, tua khat, a maban kalsuan sawm ni cih tua masa in ah financial report treasurer pu in, reports teng bek tham lo in ah financial report mawkmawk hi lo in accounting detail nangawn in ah i online pan a hong ente muh ahi pah lian lo hang. A munmun a om Zomi Innkuan kipawlna makaite le Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam pan a tangmi le palaite tungah hong khahkhia khin ahih manin ah lungdam in. A detail in ah dotna dawnnate zong, den lam ciang hun zang zaw ni in. A huam kim in ah report na tomkim cing hong piak ni dingin Pu Hau Mung zahtakna tawh a cial hi ni. Hello, a kiza hia? Kiza hi. Oh, okay, so, okay. In, report na kha in. Schedule pang ding ka hiam hi le. Ong gen ding ka hiam. Kingah kei Pu Hang Mung. Kiza kei ka cihna. Aw, kiza lo ei a. Kipei pei vua na lai. Kiza, kiza na le tun. Tun kiza. Oh, ok. Tua hi leh lungdam hang ei le tuni hih bangin ah online panin ah khawmpi bawl theih man ah hih pen khuahun siat hang ahi sam hangin ah i khantohna khat hi ci-in ah zong na ngaihsun ing. In ah financial report tawh kisai hong gen pah zalzal ning in ah Viber zong email ah zong khak hi ning in. In tutung pen Topa hong ompihna le i kipumkhatna tawh innpi panin, innpi lam panin zong sum kidong khempeuh hong kikhak kipia kim in ah board lam panin ah zong a vekin ah kipia kim hi cih tua lungdamna khat masa hi ing. In screen share tawh hih nawn dah ning in ah hih mun ah executive officer te kum khat sum zat pen kong khahsa dan mah in ah 17,131 kizang hi. Tua khit tak ciangin ah new leaders tawh kisai kum khat sungin ah 1,245 le pia 66 kizang. Tua khit tak ciangin ah board member sung panin ah 2,100, mi khat 100 ta tua kingah. Tua khit ciang Congress lam panin ah kum sum 4,750 kingah hi. In sum ngahna vekpi kum khat, July 19 ni, July 19 2019 in ah sum pen 20,055. Om in ah tu kikal in ah pen 13,926 le pia 38 om hi. Tua in tang 79,409 le pia 32 kizang. Tu laitak lian in ah sum cian lai pen 39,638 le pia 61 cian lai om lai hi tu laitak lian in ah. In lucky draw panin ah kingah ding 11,418 le pia 76 kingah lai ding. Tua pen hong tung nai lo. Check pen hong tung khin in ah a sum ready nai lo hi. Tua pen i ngah ding, i ngah lai ding. Hi in ah tu sungah i zat lai ding ah EO te i khasum nungkha ai 950 le tu tungah i khawmpi bawlna i limsuante neng innpi ah a kisam nengneng leina 500 val tawh tua teng ka gawm tak ciangin ah tu i zat lai pak dingin ah 1,072 kizang lai ding a, estimate balance in ah 49,585 le pia 37. Tua pen i ngah a om ding, a sawt lo a a om ding suak hi, estimate balance hi. General Fund tawh kisai tua tung a tum in ah gen thei ing in ah, tua khit tak ciang, Relief Fund maw, tua Zogam lainatna tawh kisai i sum don pen i ngah zah vekpi 14,494 le pia 2. kingah a, 12,361.6 kizang hi. Tulaitakin ah 2,132.42 release fund ah om lai. Hih zahna teng pen zong khat hi ning ah tuate detail in gen nawn kei ni in ah, dotna dawnna ah a kisap leh tua mun ah gen kik zaw ni ci. Tua teng a tom in ah hin te lungdam ei leh. In tua leh, tua a tawpna ah hih a tha lam panin ah saithuna pen ulian tua kingak hi in ah tua amah na sem dan hi in ah tua lian khak hi in ah keng leh lungdam ei leh a kisap leh dotna dawnna ci zaw ni. Lungdam ei Pu Hau Mung, Tom Kim Cing in a hun hong zang thei na in ciam mahmah mawk kei. Nuam ang, a theih beh nuam om ten den in a breakdown tawm khat hong gen in a, sum a kizek khempeuh, tu kum sungin a kizek cin in 79,000 hi in, tua pen general expenditure hi in cin, tua lakah ken ka na breakdown sak lai ah, humanitarian support ci ding maw, ahih kei leh Zogam support ci, mun khatkhat a kizang zaw in, ZIUS, ahih kei leh Zomi USAID, Kawlgam lamah i sanggamte hi ta leh, India ahi zongin, and Malaysia ahi zongin huhna a kipuak pen bel US dollar 23,000 val hi ci tua a breakdown lai in a hong gen ning in. Tua khit ciang a kizang 79,000 a cihna sung panin 13,000 tang ding pen investment dan. Gentehna in a fundraising T-shirt bawlna ahi zongin, fundraising CD bawlna ahi zongin, fundraising bawlna ding a, ZZI a ding a zekna ahi zongin, tua khit ciangin a, fundraising calendar bawlna tua teng pen investment dan hi in, expenditure hi in a. Ahi zongin tuate pen accounting a tuam in a, a detail a om hi leh, itemize in te ni ci leng tua sung panin a business dan in tua leh a met tampi a om khin hi ci tua. Hi video ngen ahi zong khawmpi kahte tung hong gen nuam ing. Tua lo executive officers te cialna 17,000 le a dang admin fee teng a kigawm ciang 43,000 bek kizek hi. Tua khit ciangin a den in a, ED pu in zong pulak khin in financial report sungah zong a kihel thei ding a gen thei veve ahi, khatvei kong repeat ding a, leitung bup a om Zomite nong en ding na hih man un a, tua manin Zomi Innkuan USA makai khat ka hihna tawh hong kisial kawm hi ning in. En den a pen general fund pan a kizekna 80,000 val, 80,000 dektak hi in a, ahi zongin, Zomi Innkuan USA ngimna bulpi khat ahi, khat le khat kihuai nading, kikhual nading, kipanpih nading cih ngimna tangtun nading in a kinei. Luangphamna, genvai, den in a Pu Mun Mang genvai tan pipa kizen mahmah in, amah pulakna ah a beisa term sung in a, pau bang ci ding a, a khasiat huai thu ah i laizom Zomi mimal 60 in mual hong liaksan in a, tua lak panin a mimal 41 pen luangphamna kinei in sum kizek vekpi pen US dollar 558,000 val hi cih tua. Den a ED, genvai tan pipa hong gen khatvei angtanna le lam khat panin a mipi sapite luang i phamna a gen thakik nuam hi ing. Hi genvai kipawlna pawlmi sung hong lut lo ahi i sanggam laizomte zong ZIUS kipawlna min tawh kiphawk mahmah veve a, mangpha khakna kinei zel in, tua sungah hong kihel lo pen mi 19 bang hi cih tua khatvei hong gen beh ning ei. Tua khit ciang, ED pu in zong hong gen in a, ED pu bek hi lo, advisor pu in Zomi Innkuan USA i hatna pen bang tawh kiteh hiam cih, ahih kei leh hih lamte kipawlna khat peuh, company khat peuh hatna zong hong gen ahih ciang, US kumpi thukhunte zui in a non-profit organization khat hihna tawh leitung bup a Zomite lakah zong a hat pen mah zong hi pah ni in, 2019 i revenue tax file na ah, a vekpi in a revenue vekpi pen 345,000, 345,000 US dollar hi in a, In tua pen ei company bang hileh i strength lianpi, revenue lianpi khat hi cih tua hong gen thei ning. Tua khit ciang IRS te i tuat dan in ah, ei dena Thado Kup gen bangin i neih i lam teng tawh a kigawm asset mah tawh value hi leh bel US dollar 574,000 val hi. 574,000 val hi cih tua financial report a huam kim in ah ka theihpihna ciang hong gen pak hi ning ei. Kha le lungdam in ah, a ban ah youth development program pen Zomi Innkuan USA bek hi lo, Zomite sungah a lawhcing mahmah khat, movement ahih kei leh maban panna khat hong suak in, tua sungah ka nupi ahih kei leh Madawka mapang director, vice chairman Pu Dong No hi in ah, tuni Zomi Innpi sungah zong youth development program pan sia sia mahte hong kihel thei man amaute tungah zong lungdam in angtanna i pulak ing. Amau lam panin ah report tom kimcing hong bawlsak nading un ah zahtakna tawh sam hi ni. Amah Pu Dong No in kilawm a sak bangin hun hong zek hen. Ai ve, in ka aw kiza mate chairman pu? Kiza ei. Ok, ka file hong share sawm ning, ka computer hoih, a lem kei leh hong gen la maw, ina. Ok. Ok, a kimu thei a? Kimu. Kimu mate, ok, tuni kei tua tak kei mut hunin tua ciang i lunch mate huin zong minute 10 kim in hong zawh sawm nung ina, kong zawh zawh kei nong mai sawm mai la in tua hi pen ka report hi tuni innpi le i board a kong khak lian pen hi maw in. Tua hin tuni kong report. Then in ya i advisor Pu Do Khom in zong gen i value bang hiam maw, i company bang i value, hong ki value ding le i man zah hong kitat ding le bang hong ki i value hiam maw, i building te maw, hi kei le i kem price maw. In tua khit ciangin ah i paizia pawlkhat a gen bang pen Kawlgam pan a lam pawh training hong pia sia zong hi pahpah sam lo maw. A yang ko youth development a dang te kibang lo ko US sung teng training kipia education by minam by tua ciang tu tung pan hi le bang zong a Kawlgam pan khangno pawlkhat la maw. In kua pen i Zomi paizia ngeina tawh kileh bawl ciang ko US lam pan Kawlgam training pia zong a cin in a Kawlgam pan training hong pai lo zong. In tua tuni kong report ding a tawm cilik, no zong thei kim cin a thei nai lo zong tampi om bang cileh innpi mi tung kong ka sun zong ciang mi kim taktak zong ken maw tuni a za nai lo ten a zang na ding hi cin a. In ko bangteng hi maw, bangteng kizom to ko hiam nong kum lam pan maw, tua ciang bangteng kikhel lo hiam, tua ciang in a ko ka ken analysis tawh kong kipen in tua pen SWOT analysis maw, strength, weakness, threat, opportunities maw, tua ciang in a mai kum khat sung bang planning nei, tua khit ciang in a tawm cik ka activist te uh maw. Tua le lungdam kohna kong pai man hi ta ka khangno te pawlkhat, amau zong thu minute lang ta ki, minute 1 ta ki hong gen sang in tua tawh tuni a report hong gen sang maw. In bangteng kizom ci le vision le i goal te kizom maw. In a ka vision maw pen simple mahmah zong gen mun mahmah maw. Zomite minam picing i suah nading maw. Minam picing i ci pen simple mahmah maw. Minam picing i ci pen US America te khong minam khangto kici. Tua pen income sang ding, i health i cidam ding, i pilna sang ding. Tua teng thu kigawm average a sangte pen minam khangto i ci. Tua pen ko i ngimna pi tua le a picing a i khantona ngeina a hoihte kepna. A hoihte bek maw, a siate hi lo, zi buak buak te pawh hi lo maw. In te ciang a hoih nai lo, i zat nai lo te zong namdang te kiang pan i copy theihna, i zat theihna, i pi pen. In tua i ngimna gam khangto, minam khangto, a picing a khangto, i tunna a tut tut tawh, bawlung kisuihsuih tawh, music vive et tawh kikhangto lo ding, ok. In tua i ca sep kisam maw, in tua i ngimna pi i tunna goal kinei, i vision i tunna goal kinei tua pen, Zomi picing suak ding, siamsin picing suak ding. Zomi picing ci ciang kam bek tawh hi lo, kam tawh i pen Zomi sung picing mahmah kei. Gamtatna tawh i ding. Na na sep lo sum tawh i ding, sang na pong na hours, na hunte tawh na i ding. Ko team member te bel a kal khat a tawm pen nai 2 kim ta ong volunteer. Maw hi ta US a hun kigak laitak. Sang na poi tampi tak selfish mahmah, amau kei, kei, kei tawh a kibuai laitak maw. In tua ciangin a thupi mahmah, na i sep ciang, tua i sep khit ciang, makai siam nading le nungzui ten nungzui i siam nading, tua tung na siam le Zomi picing, siamsin picing i cih ciang, sang naupang na hi le na tan le na kum tawh kituak a pil ding ciang a tawm pen average, American average a pil ding, American a han le Ahih theih leh average sang a sang zaw. Gen leh US mah leh Jew te khawng pil mahmah hi, average sang in a, ciang Asian pi te khawng zong tua dan level a i tun zawh nading. In tua ciang siamsin nawn lote, buai ngah khinte, ei mite lai sim lam kidadah mahmah. Lai i sim tangtang, i tangtang nading, pilna khan nading. Tua pen ka ngim lo kikhel lo, tun bang kikhel. In tawmcik le ko i company sung pan ko team pi li le thum le li a ken maw, administration, ciang training, research, human resources. A goal penpen pen training zong ka hun tampi tak a bei pen training a hun tam bei pen. A yang tua kum khat sung in a, a new idea khat maw, creative team ci video khat le nih ka bawl om, tuate bang creative team te hun a, tua maw video production lam ong hu hu. Tua pen new idea ka test now hi pan. Tua ciangin a bang teng ka hi uh om maw, in a Zoom platform pen hi COVID mah paka ko zang khen, ko batch 5 hi taka mouse pen kimu thei, ko batch 5 nungkum November kha pan ko ka training buah zang khen ta maw. In nidang hi leh Yahoo Messenger zang in a group audio call hin thukhialhna lem taktak zo lo. A yang batch 5 pan zang, batch 6 pan hi leh video set tawh zang, conference ciang maw. Ciang video marketing. In hi youth development pen ya i Zomi makai local makai nong tel haksa uh, bote nong tel haksa uh maw. Hoih a sa lo cina hi pah sam lo na pin ka pai zo tel haksa, idea thak loi tel haksa maw. In tua hin, mi thak khong ka lak uh ciang ko team member teng man mi ka zot kawikawi uh. Zomi Innkuan makai ten hong huh thei zong hol lo, zong huh zong zong hi pha lo. Amau khangnote tawh connection pen om het lo a i ciang a Zomi Innkuan makai te maw. In tua i ciang a ko le ko a hi, hi in batch 5 ciang bang mi la thak lak ciang haksa, yang batch 5 man ciang batch 6 ka hi mah ua tu nung deuh a kipan pan in. Tua pen, ko video neu khat ka bawl le, cawng nia cipang mai ning announcement. Tua in mi ngahna tampi tak huh tua. In tua ciang bang teng kikhel lai hiam cih leh, expand our outreach maw, in a, tua batch 6 pan nidang tawh kibang lo. Kawlgam pan zong mi thleng ta maw, tua tawh mi ngah ciang lai uh, a taktak mi hi, a hi sang a tam zaw ding, internet problem om, technical haksatna om. Tua hang a hawh kik om maw. Tua ciangin a Kawlgam pan visa tawh hong kah khat zong, full time student hong kah khat zong hong kihel. Tua pen ko a ding a thak mahmah suak maw. In a budget, okay. Hi tangah, dena budget khong zong teng thum teng li kigen gen, ko pen economical mahmah. Tu kum sung budget ka zat uh, 270, 270 bek. Kawlgam pan huhna neuneu 1,500 a nung el ko department sang na sum huhna ZUS fund no tam zang zang. Tua nangawn zong ko Zomi Innkuan forward local fund pan thuk bisa 400 hong donate, ciang ka lawm dia khat in 80 hong donate. In ZIUSA fund pek khat zong ko zang lo. In mailam ah zong ahi thei le za sawm lo maw. In tua ciangin a ko le ko tua tak analysis hong kipen ing in a, ka strength, weakness le threat, opportunities. Maw, strength ciang ka thahatna uh. Ka thahatna uh khat bel explain a teamwork ah thahat ta maw. In Zomi Innkuan bel tangpi a kum sim a makai kilaih laih na khat in a siam mah deuh a kilaih den kei ci ta meh maw. Ken pa hi board te thusiamna tawh youth development pen gen pai dan mah na sep zom toto kei na, expertise le teamwork kipil thei, experience kilamto thei, kilaih luplup dan kei lo na i siamna maw, tua in tampi tak huh. Tua ciang online presence nidang pek pan ko ka omna kigam lai ciang online pen zang mahmah ken ta, training batch 1 pek pan, Yahoo Messenger, I mean Facebook Messenger pek pan. In ciang Zoom zong COVID mah zang. In hi COVID in a tomin hong nawngkaisak lo, kua ding bang nop zawhna khat nei a sia ka cihna hi lo maw, ko zang thei ci ni na, a COVID pen a pak pa hi peuhmah keng in a. In khat a ka thanemna hong gen kik leng lek amah omna kibang lo ciang online pen bangzah ta nuam te le khat veve in person a mi a kimu lo ciang a mi a kimuh zah a nuam lo maw, online pen hi thei zah hi na. Local a tuni a pan a Tulsa innpi hong pai te bel amau Tulsa om khawm thei ciang amau tua hong pai khawm thei. Ahi te hang ko mun dang a omte kum khat a khat veve zong ko kimuhna haksa, online pen hi ahi thei zah kitheih siam sawm, ki-it sawm, te ciang na set siam sawm, na set siam sawm maw. A yang in person a mi kimuh zah a hong nuam lian lo zah zah maw. Finance. Tu ciang ciang tuni tu kum ko 200 val zang ci. Nung kum lam kum 5 sung bang pek khat zong zang lo. In pawh khawmpi ciang a bel khawmpi budget nuai khawmpi a ni a bel a pa ci ni na. A yang tua ciang khualzinna sum i zat mot nop pawlkhatte kizang thei lian lian lo. In tua ciang hi working culture ka cih, culture cih ciang ei miten Zo puansilh khawng sa na. Working culture ka cih ciang nasep khop dan, democratic a nasep khop dan. Ei mite hi youth development na thak mahmah suak maw. I ngeina pen bang hiam cih leh kum khat a khat vei nih vei pawi bawl pai khangnote nu le pate tawh kihel. In tua ciang, tua ciang hi mai. In a tomin gen leng hi regular basis a nasepna ah Zomite nasep ngei lo. In pawi bawlbawl tawh khangto ding kisa pian. In tua tengah ko kal sim phial a, hi regular basis a na ka sep uh ciang mi a dingah nu le pa dingah a thak mahmah so. Hi tak khangno college sang naupang hon khat in zong tua idea pen tel zo pen lo maw. Hi tengah sang mante pawlkhat mahmah in zong hi common sense ka cih critical thinking nei zo lo. Ei ang tua hon khat zong nei pen a hoih mahmah ka nang suak maw. In threat maw ina, a threat pen mailam ciang hong nawngkaisak thei ding, a yang i siam ding hong nawngkaisak lo ding maw. Na kilaih manlang mahmah US ah, Kawlgam ah, leitung bup ah na kilaih manlang mahmah, tua ta technology gente, tension gente, ei Zomi zong i ut a, i ut kei zong tua ten hong influence. Tua ciang American culture, Zogam nangawn ah, Kawlgam nangawn ah, Kawlpi, Yangon nangawn ah, ei pau, ei pau hoih tak a, a kem zo lo dal dal te. Na thei siam uh hia, Kawlpi nangawn ah, ei pau siam lo, ei pau sim thei lo, pah phot te pen. America ki big culture ah, English hi zah ta, leitung ah popular language ah, i living standard kikhaih mahmah na i om ciang ei pau i ngeina i ding i nungdelh pen thubaih vet lo. Nu le pa ten zong hong huh zo thei, hong huh thei pen amau tawh pen thupi sa lo maw, ci bang mai ni na. Ei a pen i theih ciang pen hoih tak kikhawm ding, a ta ten laisim ding ciangin minam vai a kihel ding pen haksa sa mahmah lai. Being close minded ka cih i muhna tui mahmah, i lungsim a sia ka cihna hi lo. Laisim ngei lo lo mahmah, i theih tawm lo mahmah cia Zomite generation. Amau tawh pen nu le pa te bek lo, hi tengah sang naupang te nangawn lo. Laibu sim thadah lo mahmah i ciangah i theih hong tawm lo mahmah. Na hoih i kikup nop, i kidebate nop ciang, haksa mahmah phadiakin kilaih ding ka sak kei na khat ciang. Tua teng bilbial hi teng opportunities ka muh pen bem ci hi ta bel hong explain nawn kei na. Ko skill experience hong semsem tua thu ciang na. Zomi le zong thei siam semsem tua banah. I board te zong thei siam ta tu tung bang hi leh. Tu tung bang hi leh, board te zong board te i ta nih bang kihel ta, Tennessee pana khat, tua ciang OKC pana pakhat. A khat veina, board te a ta te hong kihel ngei lo, tanu ngak ta pasal a nei ten zong college sang naupang, high school sang naupang a nei ten zong. Amau zong hong api te hang practical amau ta te hong kihel sa, sa, sa. A thei siam lo hi lo, ma ken thei siam tua pen i Zomi a ding a like haksa mahmah maw, ina new idea mahmah ci bang mai ni na. Hi rule of law khong ka gen ciang. In, tua ciang mai kum sung bang hi ding. Okay, ina, mai kum sung bang ka training zom ding, tu kum bang le best six a Kawlgam te la, mai kum ciang tua best seven pan, a board te nong phen zong la beng ina. Kawlgam lo nua bang Malaysia khong man zong ong draw bom. Malaysia pan gam khempeuh pan ong te lak sawm ding. I accept thei hi nak le maw i Zomi ong it pe hi nak le ka pen accept ding. Ciang ka research uh zong khanto ding, nung kum sung khat vei bek project khat dong man man maw, sang naupang kan na ko to dong man na. Mai kum kum khat sung kum khat cing nawn kei na, nih peuhmah man sawm ding. Ka creative team, ka video production team te zong man langsak sawm ding maw. In tua hin, ya, hi tengah ka hours uh ka nasepna te uh tawm hong gen pang ni na. Hi ta ka meeting te uh a kigawm in gen pela meeting ko tuamtuam nei. Zomi Innkuan meeting 10 vei khawng ai kum khat a. Ko all hands meeting ka combine meeting bek kum khat a 30 vei nei. Administration meeting 20 vei nei. Research meeting amau 10 vei nei. Double team kikhen ni na. Training ten a tuam a meeting ni 10 vei. Training session ka piak uh 85 vei. Okay, tawm lo. Ina tua hin batch thum bek takpi kawm hin maw. In day one a, gen dau tuni bang zong training om, zani training om, zing ciang training om. A mi kibang lian lo ai cia, mai ta common attendance ta total hours. Ka total hours uh hi pen a tawm pen pen hi tu thum phial cing. Na i theih ding a US a full time nasem khat in a nai a sep pen kong khat a tu le zan ti mai ve. Ko mi khat le lang ai sem khin ta. Ken, kei ken ka sep zawh lo te, ken mi huhna ngen, ken team set up, mi huhna ngen le hong huh nuam tam ti ta kong maw. Khasum hong kipiak pahpah zawh lo a. In, lungdam kohna tawmcik kong gen man ya, hong ngaidam mai la ka hun bang sawt dek tak ina. Lawmte tawmcik minute second khat second lang tak a hong share, hong stop share pak ni na. Hong gen sak ni lungdam kohna ngen ka picture tawm hong gen ning ta ciang ina. Ka hun om man hin. Ci maw Kimpi na hong zom masa uh. Ta ciang ina, Kimpi khit ciang ina, Tulsa teng maw, a banban ina San Shalom Sangte, Mary Nom Ciang Nu le mailang na nei nei. Na theih ding uh hei te pen kum 10 kum 5, kum 10 kum 6 te. Zomi Innkuan a tua bang om ngei lo. Zomi Innkuan pai nang putek, pitek vive hi den ke. Kei mun khat a kikhawm ding a, kikhopna khangno ka muh kei hi pawlpi pen a sawt lo a, a ci ding a ka tua hi zia. Kipawlna, kikhopna. Tua mah bang a kipawlna zong tua bang mah khangno ka muh kei na mailam sung pawh. Ei ve Kimpi nang hong gen pak lo lawm ina, board pan a ko te ni hi ngam a bang. Lungdam ei le, Pu YD Director, amah gensa te mah bang tu kum a maw ka khantohna uh zong tam mahmah. Tua ciang hi YD a kisin material te pen maw, thupi mahmah in ah kei mimal mahmah in zong ka khantohpih tam mahmah. Tua ciang hih teng mun pen i theihsa mah bangin networking pen thupi mahmah hi ven maw. Tua pen tun kei zong hih YD sungah ka kihelna hang tawh lawm le gual thak tampite zong mun tuamtuam pan ngah ka hih manin tua zong kipak ing. Hih ka gen ciangin pen sin material te bek hi lo, tua khit ciang YD sungah benefit ka ngah khat zong hi ci gen nuam ing, hih networking pen maw. Tua khit ciang hih sepna experience te ahi zongin resume khong, recommendation khong ah zong kihel thei ciang a tuate lungdam, kipak ing, lungdam le kipak ing. A tawpna lungdam ka ko ding uh bang ahih leh hun tampi tawh a buaipih mahmah hih ka YD director pu hi ta leh, seppih lawm le gualte hi ta leh, tua khit ciang a YD sungah hong kihel khempeuh tungah zong lungdam kong, tua ciang hong kihel nai lo siamsin khangnote zong nong kihel nading uh hong zawn phapha ung ei, lungdam ei. Mic. Ama na mic hong lo. Na mic hong kei cei dong no. Ko pau ding. Ama pau. Oh, sorry, sa nuam te nong zom hen la, a kum bangzah pha, tan bangzah, high school maw, college president maw, tua ciangin ah, YD a phan mun, tua ciang kei bek in ka khawm la, thu message tawm hi tua dan ka min maw. Okay, kei maw, ka min San Cho. Tu laitak college first year hi na, kei ka join pen tu zawh kum nih maw. And batch 3 pa, kum pen batch 6 hi ta maw. No. 7. 6 hi ta. And then tua ka kipan maw, a tunga pen ka expect ding thei lo na hiang ka hi lu ciang maw. Hun tampi tak ong lai na, tua ciang lai zong tampi tak ka sim maw. And then i theih lo, i sin te zong maw, i sin ding a i kilamet lo te maw, tampi tak ka sim na hiang, i mai lam a ding tampi tak kizang kik thei maw. And then hiang i sang vai a zong tampi tak kong muh pan ci le high school i vek a hi na, tua vek ciang college pai ding hi na, bang ci bang hi bang tena i kua ding a hi na dong ding kong thei lo i ciang a maw. Hi tak a hi le pen ei mah in ko mah in ka time te, ka training time te lai in a maw. I ko sang o zot te maw, experience khin te om khin tai ciang a amau ong hu in a na step by step a maw. I sia dong nang nang nin zong maw step by step a na ong gen a maw. And then, yeah, lawmte zong tampi tak ci ding om i ciang a, na, pass down. Yeah, okay. Ken zong ning ei, kei ka min pen Sangte maw. Tu laitak high school, James High School ah senior ka kah laitak. Tua teh ka kum pen 18 ka ta. Tua hi na hih youth development ah kei ka sep lian ai level. Tu laitak bang le training maw. Training hi na, mi batch 6 ah hong lutte training pia hi na. A beisa ka training ka hih khit pen uh bang le ei minam a ding a bang, ai kei le ei minam ci kei ci ni. Ai kei le midangte zong maw, gam khat a ding a thupi mahmah hi khantohna ding a, a kisam ahi rule of law cih maw, tua bang kikum thei, training pia thei tuate kikum thei maw. Tua hi na, tua bang hi le ei mi sungah tua rule of law bang le tampi na tel leng, tua hi le i sep ding zong kithei ding, tua khit ciang a, bang a i kalsuan dan ding le i nasep zai ding zong kithei ding. Tua hi na, den a kigen dan mah a, ka join a tungtawn a, tua training te a kihel bek hi lo na, kei a ding a zong personal education tampi kingah maw, college education, gentehna college bang hi le, bang dan hi leng, bang dan hi leng, scholarship ci dan, ai kei le sang hoihte bangte, sang hoihte kici a, sang hoihte a i kah nop le tua teng kisam ci dan khawng zong personal education tampi kingah maw. Tua hi na, hih youth development ah ka kihel manin ah, ka kihel kha manin lungdam, tua le hih tuni mun ah tua kong gen theih manin lungdam ei. Hi. Kei ka min Mary Pi, ina na mun ka na ka ka zong sai. Ina YD Youth Development pen batch 4 ah na join ei. Hih tung, hih ka join a tungtawn panin ah, ei personal Tungtawn in ah kei personal development ah tampi huhsa hi. Bang huhsa ka hiam cih leh problem khat tawh ka solve ciangin ah hih YD program sungah a kisin reasoning ahi zongin ah common sense te ahi zongin ah kam khat a khantoh theih nading rule of law a thupi zia ka muh hi. Kei a dingin ah pilna tampi hong kuan in ah hong huhsa hi. Tua banah hih sungah ka pau sungah nop ka sak mahmah khat ahih leh kha khat ciangin ahi zongin ah a tawm pen mi vei bang meeting kinei thei ciangin ah tua pen mun tuamtuam panin ko a pau a khek tawh meeting nei in ah tua sungah khat le khat knowledge sharing ahi zongin ah mailamah khantoh dan ding ahi zongin ah i ko i idea khat tawh kikum khawm in ah tua pen ka knowledge khat tawh ka kihopsawn ka nuamsa in. Tua banah hih sungah hong lut lai te zong kei personal ah a haksa ka sak khat ahih leh pen time commitment pen haksa sa in. Ahi zongin ah time management a siam mahmah khat ta ding tua program lua in kei in ah haksa ka sak leh nop ka sakna te tua ding te lungdam ei. Ai ve, kei ka min Lun San Ciang Ciang Nu hi in ah, tu laitak hi in ah college kum thumna ka kah laitak hi. Hi in ah youth development ka pau in zawh pen kum 3, kum 2 kum 3 hong hi ta in ah, tu laitak pen admin team maw, tua management ka sep laitak hi in ah, Sia Dongte tawh, den a Kimpite tawh sem khawm hi ing. In ken kong gen ding le pen hih youth development bel i join ding ciangin ah hun tampi tak piak kul maw, a tawm pen kal khat a nai 2, ko admin team te bel nai 4 nai 5 zong ka piak hun om. Hi in ah ahi hangin ah ka tel a pen hih organization khat ahih kei leh kipawlna khat i a khantoh ding i deih taktak na pen i hun ahih kei leh i sum le a pai ahih kei leh i pilna i siamna khat limlim pen piak loh phamawh cih tel mahmah ing. Tua ciangin ah hih ZIUSA nuai ah a om youth development program i a hoih mahmah youth development program i neih pen Zomi khangnote in ah a theih lo pen pammaih sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh youth development program ah i sin pen education lam tawh hi leh pen scholarship ahi zongin ah college prep ahi zongin ah kihilh maw. Ciang pan ah minam vai ci leng pen Zomite i history ahi zong, Zomite koici khantoh ding ahi zongin ah hih US i government system ci dante zong kihilh. Tua bek tham lo in ah i commitment ahi zongin ah, hi ciang mihing khat i hihna ngah i theihhuai ahi common sense le rule of law cih koici zat ding a, ei a dingin ah koi dan a phattuamna zang ding hiam ci dante zong kihilh ahih manin ah thupi mahmah hi. Tua ciangin ah youth development program a khantoh nang le mailam ah mi tampi takin a theih nangin ah ei tengin ah tavuan nei in ah ei tengin ah hanciam tek ni cih kong zawn nuam ing ei, lungdam. Hello, kei ka min pen Malek, kei tu laitak kum 16, James High School ah tang 11 ka kah lai hi. Batch 6, kei Youth Development Program ah train lam maw, hih program ah ka join kha. Kei ka min Siam Doi, tu laitak High School ah tang 11 ka kah laitak hi, pen kum 10 hi. Training ka kah laitak hi, tua Youth Development tampi tak na training ngaihsutna, kawmzia ahi zong, common sense in common sense ahi zong, rule of law ahi zong, tuate tampi tak sin hai. Mailam ah zong, tu laitak training ka kah laitak hi zong, ka man dia ahi zong, tampi tak sin lai ni. Hi, kei ka min pen Mom Lu Kei, James High School ka development ka tuan, ka join na, again, I wanna learn more about, like, what this program's about, and we don't know, tu ciang ciang nong ka sin pen very useful in the future, I don't know, to get something. I encourage nu le pa te zong a tate le pa sa te, listen to my. Yeah, thank you. Ai ve mate, in man ta he, na cim kei un la, mi tam kei uh ciang ka time management a siam lo suak nung in maw, amau zong a pau khat na hi uh ciang ka deih zan tom sak thei kei ang, thupi mahmah maw, in den a pu dok maw, Zomite pil leng, tu laitak i doctor om, MBA om, zong kei om ta, engineer kei om ta. Bangzah ta i pil zong i piak kei leh bem mah. Mipil pan sum bek khat zong kei pei leh bem. Bem dih bek 10 vei gawm le cin bem mah. Bem dih bek 1000 vei gawm le cin bem mah. Bangzah ta na pil zongin pia kei le cin bem hi leh. In i Zomi sung i lek mahmah tua maw, kei muang a. In pil mahmah kizang thei lo. A pil kitawm lailai, a pil sunsun ten bangmah pia ngei lo. Kei buai lo ing cin a buaina tang a sum lang pia tuan lo a nei ta. En tua dan hi na, a pil lote la kizang thei tuan lo, bawlung sui peuh video game kimawlmawl peuh a na buai e maw. Tua hin pil kei leng la kizang thei lo, pil leng la kizang thei lo khat a kiom ei Zomite maw, tua pen ko YD pan a dik taka a laih sawm hi ung ci. Mate na cim phial zong hi taka fu tu minute 2 nong man ning maw ina, kamang nu pawlkhat hong lak ning tua khit ciang tua tawh conclusion hong pai ning. In a kimu thei a. Kimu thei mate. Okay, hih pen ka tu tak basic a ka schedule uh. Ka thulu kibang den, ka common sense, tua ciangin a logic i cih thu mah, reasoning, okay, good reasoning, tua ciang rule of law, tua ciang high, global education system, US college and funding, US college, koi ci kah ding, koi ci prepare ding, koi ci gim khawh ding, sang hoih ding, koi dan. A number gukna zong thupi a, ka tavuan bang Zomi theihna tawh. Tu ding maw, video kimawlmawl, video game kimawlmawl ding maw. A kei leh biakna bek tawh buai ding maw, minam vai bang sem ngei lo ding maw. Democracy zong kinak zat mahmah. Ei zong in kan US in zong zang. I zat zah zong kithei pha lo suak. Kizang mahmah. Hih teng i siam nak leh nuam mahmah ding. Tua pen ka na khat uh. Tua ciang hi ta ka man uh tua ka man uh pawlkhat yang nawh lak pian mai ning maw, tua hih pen best six te, tua Friday team te. Tua khit ciang hi ta hih pen Saturday team te. Tua ciang hih pen Sunday team te. Hih zah lian mi kim nawn kei uh maw, technical problem hang khong a hong khawk kik khat le nih om, tua khit ciangin a schedule a ki nong kai hong khawk kik zong bel a tam zaw mah cian lai uh maw, tua best six a zaw. In hih pen Sunday. In tua ciang hih pen best four, compare le cin best four le best six hong, hih pen best four lai a hi na. Hih zong days 10 mah hi na, hih pen kha li lang sawt. Tu zong best six ciang ko nawh hi in a, kha thum bang sawt maw. In tua hin, lo khit ciang a kong lak nop, a tawpna i hong lak nawn dah ning kong gen nop pen bang hiam cih leh, ya, hong ci gen ziau ning in a, ya, ka na khat om ve. In mailam ah, in a, conclusion ka lungdam kul nop hi, ZIUSA makaite zong maw bang bang hi pen, hi pen idea hoih ci ka gen lai bang kuaman tel zo khol lo, a tam ka tham tham tel vet lo, idea nei vet lo. In tua hin, a hi a tel lo bang Zomi Innkuan hoihna khat pen board member khat khat in idea hoih mahmah khat test nuam le hong phar ven maw, tua permission hong pia pen kei lungdam mahmah. Ciang local te bang a tel makaite in i khangnote kihel khawng thupina a tel vet lo hang amau hong kan pen ngei lo hong phar ven maw. Tua pen ei a ding a thupi mahmah mai lo na khat. Tua hi ciangin a trainee te le parents te, i trainee te le nu le pa te. I nu le pa te na thak mahmah khat minam a ding a ka sim hai dan a hun beh a piang ngei lo hi. In a naute pen na ngen tangtang, pate na thum bawl, i nu le pa aw hi hong kihel sak in ci na thum bawl. Nu le pa hong pharte zong lungdam ko mahmah, maw minam le thupi mahmah. Tua ciang thupi penpen a tawpna ah hi ka workforce scheme te maw, khangnote amau zong kimawh hun ding un mahmah, Saturday, Sunday weekend a hun nuam pen a training kinei, research kibawlpih, midangte kihuhsak. In tua kawmkal amau a hih nop mahmah hun tang khat sacrifice maw. Ei mi bel minam hawh semte i tek khit khawng ciang sem hangin. I khangnote khangno hun nop a sak penpen lai vua sem hi na. Weekend pen amau deuh a lawmte tawh kithuah hun, a kei le fellowship khat a nei hun, an ne khawh pai hun a amau diktak a sem hi tua pen opportunity cost pen high sang mahmah maw. Tua kawmkal na khen tua pen kei ding keimah a man special lungdam sang. Zomi pen US in, Zomi in kan ka lut tung 2013 bang ZIUSA EC kusin tua bang ka lung a ki mahmah mai a maw. Ulian bi pe in idea gen leng ki share thei pahpah lo. In khanglui vai vive kita a hoih zong democratic process lo ki na tam lo ka ci na. Eng tu hun cei khangnote pen kei nasepna hong lawpsak lo. In chairman pu sawt peuhmah lungdam ei, kisuang pian peuhmah lai ngei ina. Tua teng hin cei. Thupi mahmah ei. Tu hun ciang minam khat a kipkho nadingin next generation khangthakte patdah ding mah, a global new development model, new normal sunga new development model cih international forum khawng a zong i zakzak hi na. A diakin post COVID-19 ciangin a ei lifestyle a kipan hi ta leh i gam kilamzia bek hi lo, i minam bangci bangin kivaipuakin kilam ding. A diakin hong tung ding Kawlgam ah general election hong nai ta i ciang tua mun a khangthakten Zogam a phut ding a in a puah dingin a bang model tawh kalsuan ding hiam? Zogam a khanto nadingin ai kei le tuipi gal khat a om Zomite minam kitcian a suah theih nadingin, minam pici a suah theih nadingin new development strategy panin ah new model mah, economic model mah kici tangtang ahih manin tunin en ZIUS sungah zong youth development pen new model En tu lian laitakin ah break ta ding hi hang. Tua hi teh i hun hong manlangsak samsam ningin a om lai pen i di pun tampi tak hong khahvak hi nai ciang a ning a tawngin pai nawn kei ni in ah. En tuni live a zong khah ahih manin mipi sapite hong muh ding deihna tawh a huam kimah i gen suak in fundraising reports ci-in ah treasurer report le financial report khit ciang fundraising report a om ding hi in, ahi zongin tamzaw in huam kim khin. Gen deihna in ah Global Zomi Idol fundraising ahi zongin CD fundraising, T-shirt fundraising, khawmpi fundraising, lucky draw fundraising a kim takin a kinei khin in, tua khit ciang khawmpi fundraising tawh kisai a Pu Lian Tuang amah om thei ciang a gen ding amah le minute 1 minute 2 zan nitak le tu zingsang a gelna dan a bang hi le bel lucky draw winner pen online pan a piak ding dan in den in ah Viber message sung a bel na kivan khin da zekai ta hong sa ai tam ai zongin a chairman pu tung panin ah a man gen nop om le tua kam khat kam nih za lai ni in tua khit teh i hun zingsang lam hun a ma zialzial hi ni. Hello, a kizai a chairman pu. Lungdam ei le, tawm mung zekai ngei tuni lamet lopi a nasem mawk ka hihna tawh kizui a tuang lut thei pan suak hi ngei. Lungdam ei, fundraising committee lam tawh kisai report zaw kipia khin dan a ka na tuat kha in youth department tungta hihna tawh kizui a kipia nai lo hihna tawh kizui in ahih leh tawm khat hong kei report tawm khat piak beh nuam ngei. A masa in ah tangmite mate kuamah peuh lucky draw vai tawh kisai committee te ta leh a munmun mah Zomi Innkuan makaite tungah lungdamna hong ko nuam masa ing. I fundraising tawh kisai hi le bel khuahun siatna hang tawh i lamet hong bang lo in hun zong i deih dan a fund create thei lo a hang pen i thei dan mah mate COVID-19 hang tawh cih tua a thakin hong phawksak ing. In tua tungtawn a i lamet a bat lo hangin ah i lawhcing veve suak maw in i fund sum ngah pen 46,360 maw, Zomi Innkuan local kipawlna panin ah i ngah loh mun nih mun thum khawng bek om in a hiang tua lo a dang khempeuh panin kingaina tua sung panin ah i zatna pen 1,941 le pia 44. Ina tua sung tawh panin ah i tua fundraising committee panin ah sum i ngah a cian khempeuh pen 31,418 le pia 76 ina tua pen treasurer pu tungah Monday ni ka na khak ina a check bel tung khin in cin ahi hangin ah a sum pen i tho thei lian nai lo a hang pen bang hiam cih leh i fundraising na sungah i prize second le third pen iPhone 11 Pro Max nih pen a pau om lo hihna tawh kizui a sum pen hong refund kik ding uh ngak tua pen mai kal ah Apple te na hong refund kik pan ding tua hihna tawh kizui ina sum pen check nih a i paisak sangin a sian zaw nuam zaw deuh ding cihna tawh check khat a gawm vet ni na na ngak lai vet in cih tawh tua teng hi in cin lam khat panin ah khuahun siatna tungtawn in ah ahi zenzen a hangin ah i fundraising committee i nasepna khat kilawhcing veve hi cih tua hong pulak ing ei. Lungdam ei le chairman pu. Lungdam ei Pu Len Tuang, fundraising a dang item tuamtuamte lawmten zong huam kim khin ei ciang tete fundraising manager director ten zong kicing ta sa ahih manin tua ciang tawh mah a zial hi nin. En a ban ah ZIUS kipawlna mabanpi a om laite nitak lam discussion hun sungah zong dotna le dawnna tawh pai hen la. I maban lianpi khat ahi UN Affairs le International Affairs lamah a kigen nai lo khat bel i theihsa mah bangin leitung bup pulnatna hangin ah hi UN system sung mahmah zong khawmpi khempeuh kikhin to in tu ciang dong bangcik ciang kibawl ding cihte om lo. Ama i nasepna maban mahmah zong tun tawmtawm a kihong kik bek suak in i ngeina mah bangin khawmpi kah bel a masa lamin ah CSO khawmpi a bel tangmi pawlkhat khak zo hangin tuate Kawlgam panin ah zong hong pai thei un, cidam takin hong pai thei in hang kamsiatna khat ah hi pandemic hun hong tung ahih man lockdown tawh kitawk ahih manin tuni a ciah thei nai lo nih le thum om lai in tuate a dingin ah thu ngetsak hang. Namaute tungah zong lungdamna kiko kawm hi ni. Tua khit ciang international cooperation ci ni in ah, international maban tuamtuam kipawlna dangte tawh kipawlna pen ED in hong khavak khin in, en tuate gen nawn kei ni in, tua lo agenda a banah Board of Directors te performance ahi ta leh Executive Officers te performance review hi thei hi leh kumcin khawmpi ahih teh maitang kimu in a tukhawm hi lehang amau i thahatna thanemna ahi zongin mailam a ding a lamet huaina le a kihtak huai a kei leh maban haksa ding haksatnate tuate ki review suk leh cih lunggulhna hi a. En Board of Directors i performance pen hong review sak dingin ZIUS Congress mah zong a kicial hi in ah, en ZIUS Congress hong pan speaker ahi zongin tangmite ahi zong tuaten bang ci mu na hiam, nong pakta uh hiam? A beisa kum khat sung board i ka kalsuanna uh, ahih kei leh marks hong pia ding bang hi leh 50% ka pass uh hiam, ahih kei leh ong mat ka ngah uh hiam cih a kigen to tangtang ding hi hang a, tua mah bangin EO te i performance zong board i hired, board i appoint, board i bang ci ding hia, a cial ahih manin board in ah a muhna, Daniel Bell ED pu in amau le amau hong ki review in a performance uh hoihsak mahmah ve in ah, board in ah bang ci sa hiam cih mah ta. En tua ding hi zong el en ahi zongin ED i hihna zong a man board i opinion zong a theihna tungtawn in ah hong review sak suak dingin sang hangin, en ahi zongin board i performance tawh kisai zong Pu Hau Khai tawh hun nong la ziang ka cih leh nang hun hong zang hen la ka tangmi teng hong manage in hong makaih in ka cih leh, en a huampi in ah a hoih vive ahih manin hih kal in ah Zomi kipawlna sungah hih zahta kipiakhia a hun le vai tampi, pilna siamna nei le lam tampi piakhia a board member hih zah in mapang cih pen thangah huai in ei ki review suk ki review to ding sangin ah mailam kalsuanna te ah kipanpih theih nadingin a hanciam zaw ni cih tua leh, innpi tawh kisai le bang ci sa na hia ci-in innpite performance review cih lian bel om sam lo ahih ciang tangmite le palaite pen amau munmun pana Zomi Innkuan kipawlna makaiten kum khat sung ZIUS ah tangmi ahihna uh, ahih kei leh amau i palai ahihna uh thangah maw thangah lo pen na ki review hamtang un la. En tam, denin Pu Hau Khai in ah hun kipan lai-a Pu Nunpi thu gen cenen thu pulak hong quote in, en tangmite pen a beisa a kum sungin thum vei meeting kinei napi in, participation cinin maw thangah huai het lo hi cih tua Zomi Innkuan USA i siksan le foundation pi ahi Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam pana makaite ahi zongin tangmi le palaite i nong panpihna uh pen a niam pen in a ki-etteh thei dingah meeting sungah participation ahi ven tawh pen ong mat ngah pha lo dan in ah kigen tawh kibangsa ing. Ahi zongin financially hi ta leh maban kalsuannate ahi ta leh ma participation panpawhna panpihna pen bel thangah huai le lungkim huai sa ing. Board member te zong a neng a tawngin gen nawn kei ni in, thangah huai lungkim huai a diakin board chairman ka hihna tawh ka seppih lawm le gualte tungah tuni kumcin khawmpi sungah tungah lungdam ko nuam ing in, seppih na sepna bawlna khempeuh ah nokkhak nawngkaina buaina om lo, kitot kiselna, kihazatna, ki-elna cih bang om peuhmah lo, kisawm semkhawm thei diamdiam, i mapanna ciat ah i hih theih zah in ah i kipiakkhiat zawh zahzah ei capacity tawh kitawkin ma kipangkhawm thei ahih manin ah ka board member pite tungah zong chairman ka hihna tawh lungdam ko ing. En tua mah bangin ED pu hi ta leh EO te tungah zong board tangin ah board chairman ka hihna tawh lungdam a kiko hi ni in, tua pen lungdam takpi na ci ni. En a neng a tawngin gen nawn kei ni in, i hun zong hong kiang pai samsam ahih manin. En tun i tu zingsang lam hun a zo ta hi in, ko kiangah sun nai 1 le lang hi ta in ah, en break time a nei ding suak hangin nitak lam i agenda pen bel discussion hun vive hi ta ahih manin, hih Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi annual meeting Facebook a YouTube ah live kikhah zong a nunung pen hong hi phot ding a, discussion i cih bel a pau manman pau ahih kei leh kikup ding, kinial ahi zong bang ci ding hia, ki debate na zong om ding ahih manin, live khah tak lo ci ding mah ahih kei leh khah ding kisam lo danin kisang hi. Tua ahih teh i nitak hun agenda dingah a masa in ah genvai maban lianpi pen ahih ciang tua tawh kisai i dinmun thusunna tuamtuam om banah, gen vai, thukhunpi puahphat ding vai hi ta leh. Tua khit ciang a tua tungtawn in ah i puahphat a le zong ei i bylaws zong puahphat kul ahih manin, tua tawh kituak mah in Zomi Innkuan USA a thukhunpi mah tawh zong a kizawi tawn ding in ah, in genvai thukhun, ngeina dante bylaw, constitution thukhunpi tua teng nei hang in, tua khit ciang kum sim a i neih, kum khat sung mailam kalsuan ding maban kikupna nei ni in, agenda ni 2019 Washington DC a kumcin khawmpi sungah 2020 kum in ah Zomi Khawmpi USA bawl ding vai kikum hang in, kibawl zo lo ahih ciang mai kum e le bawl zo diam cih zong project lianpi khat in ah nei sawm ni. Tua khit ciang project tuamtuam sungah 2019 a kumcin khawmpi a i gel i vaihawmte i global pandemic hang in ah i sep theih loh le ma i tut nai loh pawlkhat mah ahih manin tuate kikup toh sawm ni. Tua khit ciang in ah, tu lian laitakin hot le tu lian laitak i dinmun leitung bup natna COVID-19 tawh kisai in ei Zomi Innkuan USA in bangci bangin ma pang thei lai ding hiam cih mah tawh, bang mawhpuak le bang panmun ah ding thei ding hiam cih zong kikup sawm lai ni. Tua khit ciang Zomi Innkuan USA ngimna bulpi sungah a kihel Zomite in minam picing khat suah theih nading cih Youth Development Program in zong ngimna in zong a na neih ahi. Tua siksak in Zomite omna leitung kiu li sak le khang sim le mal tuipigal kharam Zomite minam picing suah theih nadingin bang lampi pangin panpih thei ding hiam cih pen kigel tawntung a kum sim in ah, in parliament lang a maw, political movement a maw, revolutionary movement a maw, ahih kei leh CSO movement a maw, a kihanciam den hi. Tua sung pan political movement ci ni in, bang ci ding hiam, election, parliament election tungtawn in ah tun hong tung ding Kawlgam bup kiteelpi Myanmar General Election 2020 a dingin Zogam kiteelna ah Zomi Innkuan USA dinmun bang teng ciang nei ding hiam, ahih kei leh bang sandan nei hiam cih zong, thu kikupna le khensatna a om pah loh hangin, direct in vo va khia in sum le pai tawh panpih theih a om loh hangin, ei lam pan i sandan le dinmun zong holimna ciangin ah nei sawm ni cih tua hong gel ing in, tua lo thu tuamtuam, thusunna tuamtuamte tuate kikup ding hi hang cih tua pen a nung pen hi hen la. Tun hun break nai lang sung khawng khat la ni in ah, hun sau kei ni in, nitak lam a kuamah peuh in zong sun an ne nuam ding ahih manin ah, Webex meeting panin ah a kisap a le zong secretary pu in ah a thak hong set up hiam, ahih kei leh hi a lui mah ki continue thei ding hiam cih tu sungin hong van hen la. Tun nai 1 le lang sat ta hi ciangin ah nai 2 peuhmah in ah, ZIUSA kumcin khawmpi 2020 part 2 mah tawh nitak lam hun kipat sawm ni cih tua teng hong vaikhak hi ning. Ya, speaker, chairman, pu speaker i phalna tawh zingsang lam hun khak phot ni cih tua teng hong tangko ing ei. Hong gualzawhpih nungta Pasian tungah nakpi takin lungdam hang. Tuni hong kah a kuamah peuh tungah nakpi takin lungdam hi cih tua teng hong pulak ning. Lungdam hang ei guai.